Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Tidak ada kata yang lebih indah. Selalu dan setiap saat kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana lé Allah malam nyoe mantong neubri keu geutanyoe kesempatan panjang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, senang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe walau dalam keuadaan lagée nyoe. Nyang hana tujuan laén malam nyoe hanya tajak peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seulaweuet dan saleuem bék tuwoe cit geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, juga kepada al waris sahabat beliau sekalian. Atas kerjasama para sahabat Rasulullah, sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Sebab sebanyak apapun amalan baik yang kita lakukan semasa hidup, sebesar apapun pekerjaan baik yang takerjakan selama udeb, watée saat sukratul maut han tateumeung baca kalimah la ilaha illallah, sungguh amal baik nyan sia-sia, tidak ada berguna di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka wajarlah dengan adanya para sahabat dan Rasulullah memperjuangkan kalimatul haq nyan keuh sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian salam sejahtera bék tuwoe cit geutanyoe peusampoe kepada para ulama mutakaddimin dan ulama mutakhirin yang muktabar, yang mantong Allah peuudeb sampai uroe nyoe, sehingga jeuet keu lampu penerang bagi geutanyoe. Siapa-siapa yang mendapat petunjuk Allah, sehingga dia bisa berjalan di atas jalan siratal mustaqim. Sesuai dengan hadis Rasulullah neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya," ulama nyoe sebagai pewaris daripada nabi. Di sinoe ulôn tuan hana tuwoe mengucapkan salam takzim kepada yang mulia Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, dan gurée-gurée pengajian dalam gampông yang hadir pada malam yang mulia nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim dan Bapak Kepala Desa Leupung Masjid bersama perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat Leupung Masjid yang hadir pada malam yang mulia nyoe. Penghormatan lôn tuan selanjutnya kepada panitia pelaksana acara yang treb that ka geumeususah payah, geuidam-idamkan, geukorbankan harta dan tenaga untuk terwujud dakwah pada malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan Allah geucatat kebaikan, geubalah singoh lé Allah atas apa yang telah panitia dan anggota lakukan untuk kebaikan agama Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian penghormatan lôn tuan juga kepada protokol yang ka geuseudia watée keu ulôn tuan malam nyoe bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian yang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh malam nyoe neujak keunoe. Walau situasi keadaan Allah beri yang lagée nyoe, tapi bukan satu halangan bagi droeneuh di sinoe. Alhamdulillah, sesuai dengan yang geupeugah dengan hadis Rasulullah, bila geutanyoe tabeurangkat dari rumoh menuju ke tempat majlis taklim, tempat pengajian, nyoe dakwah nyoe pengajian nyoe, da'i yad'u dakwah. Jadi mengajak manusia kepada kebajikan. Nyan geupeugah lé Rasulullah saboh langkah nyang teugerak di rumoh, pahala akan geubri lé Allah 70 rakaat salat sunat. Saboh langkah. Teuma meunyoe na i rumoh neubeurangkat meulhèe reutôh boh langkah, neuhitong-hitong berapa banyak pahala nyang Allah bri malam nyoe. Untuk keunoe Allah lipat gandakan lom. Sijeuem neuduek lam majelis taklim, 1000 rakaat salat sunat geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi dan sekalian, dengan tidak sadar dan tidak sengaja, geutanyoe sudah Allah berikan kesempatan dan kemuliaan Allah kepada geutanyoe. Cuman nyoe ureuëng-ureuëng nyang mendapat pilihan atau petunjuk sagai. Kon meumandum ureuëng meurumpok mi. Iji pilihan atau petunjuk Allah nyoe kon meumandum ureuëng. Tabeudôh teuh tajak beuet bak pesantren, siribèe droe ureuëng beuet nyang mendapat petunjuk Allah, nyang meurumpok mi dan sekalian, jalan nyang benar ataupun nyang mendapat ilmu Allah nyang geubri malem lé Allah, cuman hanya peuet droe atau limong droe sagai. Padahai saboh dayah na 2000 droe ureuëng, nyang malem hanya limong atau nam droe ureuëng. Itulah orang-orang yang mendapat petunjuk atau pilihan Allah. Meunan cit geutanyoe tajak keunoe malam nyoe, kon meumandum ureuëng gampông leupung masjid nyan mendapat ata nyan, tidak ada. Hanya pilihan Allah Subhanahu wa Taala nyang geupasoe dalam dada geutanyoe, walaupun ujeuen lagée nyoe tidak berhalangan untuk mencari ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian penghormatan lôn tuan selanjut jih teristimewa sekali kepada pemuda dan pemudi, khusus di Desa Leupung Masjid, pemuda dan pemudi sekitar jih meunyoe na geulangkah. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe generasi muda. Nyoe banmandum geutanyoe mi penerus jih generasi muda. Nyang keujeuet bila saboh gampông, gampông nyan pemuda na, pemudi na, tapi hana kegiatan sapeue dalam bidang sosial, baik bidang agama, nyan gampông nyan jeuet catat aju peureuseh lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Nyan keuh wajar ureuëng tuha-tuha geumotivasi bagi generasi muda untuk mamak dan sekalian memperlombakan kebaikan Allah, kebaikan agama Allah Subhanahu wa Taala. Mi dan ayah, harapan ulôn tuan juga teristimewa sekali lom kepada aneuk-aneuk geutanyoe yang barusan mengambil piala berlomba-lomba kebajikan fastabiqul khairat. Sesuai dengan Pak Keuchik peugah bunoe, harapan kita bersama. Sabab meunyoe uroe nyoe geutanyoe tinggal diam, tidak mau kita ambil kesempatan yang ada, insya Allah, insya Allah hana treb lé generasi muda geutanyoe akai rampok lé gob banmandum nyoe. Akai cok keu gob banmandum. Sabab uroe nyoe generasi muda nyoe persis that jih lagée aneuk dara tari lam gampông, berebut-rebut antara geutanyoe dengan Yahudi. Sabab mi dan sekalian, Tuhan pernah geupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom seunang Yahudi dan Nasrani, sigohlom geutanyoe tapeugét pernyataan teubiet lam agama geutanyoe tamong lam agama awaknyan. Nyan mi target Yahudi kon droeneuh, kon ulôn tuan. Bék salah. Target Yahudi droeneuh ngon lôn hana target awaknyan, sabai kira karab maté dua uroe treuk. Nyang itarget nyoe keu bergenerasi aneuk miet bunoe, nyan nyang teungoh ditarget lé awaknyan. Jadi meunyoe geutanyoe lalée mi, mudah-mudahan lheueh keu awaknyan teungoh. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, sabab nyan janji Tuhan. Nyang peugah Tuhan, bila hana geupeulahé Yahudi nyan lam donya untuk menghancurkan Islam, berarti bateue ayat Quran. Watée tabaca Quran hanjeuet takheun sadaqallahul azim, sadaqallah, maha benar Allah. Jadi meunyoe Yahudi hana geupeurayeuk lé Allah, hana geupeulahé, geupeuudeb untuk peuhanco agama, sama dengan bateue nyang ka geupeugah lé Allah. Hanjeuet takheun sadaqallah lé tabeuet, hana beutôi. Lé tabaca walan tarda angkal yahudu, ternyata ka kiamat donya, hana rila agama lé Yahudi. Berarti sulet Tuhan. Jadi bék meusulet Allah Taala geupeugah keudroe geuh agama-agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan, Yahudi-Yahudi Tuhan cit. Maka sengaja Allah geupeulara jih untuk peuhanco agama supaya ngat beutôi Al-Quran. Teuma watée ka teujadi lagée nyoe ka tarasakan lé geutanyoe mi dan sekalian, ka tarasakan lé geutanyoe uroe nyoe ka trok ata Tuhan peugah, kiban teuma tayasah parang, taatak Yahudi lé geutanyoe, Tabloe beudé, tateumeung haji keudéh, nyan hana geuyue lé Tuhan. Kon meunan cara Allah geuyue bak geutanyoe. Bila mana sudah nyata apa yang Allah katakan dalam Al-Quran, Yahudi telah bekerja untuk menghancurkan Islam, geutanyoe kon Yahudi geuyue poh. Peue atra cit, nyoe meusti contoh lôn peugah lé BO nyoe malam itu ujeuen. Tanyoe tiep deungoe dakwah. Tameudoa meuli meugreb, "Ya Allah, neubi kurang ujeuen," tameudoa lé geutanyoe. Nyoe meudanak sekalian, Allah sudah jauh-jauh hari telah mengatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geunyata kun, nyoe bandum ka jadi nyoe. Nyoe ujeuen malam nyoe kon malam nyoe reuncana Tuhan, sudah pada iza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Watée nyan ka. Jadi saban mi lôn peugah bak droeneuh lagée saboh bruek jeuem. Bruek jeuem na leumboi 12 boh di dalam. Rayeuk jeuem pih 12 boh leumboi, ubeuet jeuem pih 12 boh leumboi di dalam. Nyoe jeuem poh 10. Poh 12 ka na lam jeuem. Poh 12 ka na. Nyang gohlom na bak poh 12 peue atra? Jarom. Poh 12 ka na. Óh lheueh geupeugét jeuem lé ureuëng peugét jeuem nyan geupeulôh ju leumboi 12 boh leumboi. Ka na bandum di dalam nyan. Nyoe jeuem poh 10. Poh 12 ka na lam jeuem, nyang gohlom na jarom, gohlom trok bak poh 12. Meunyoe meunan bandum nyang teujadi nyoe ka jadi uroe nyan, iza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Ka jeuet sigoe bandum geupeugét lé Allah. Nyoe teujadi malam nyoe qadarullah. Allah menakdirkan malam nyoe ujeuen. Nyoe qadarullah datang malam nyoe, jarom baru trok malam nyoe ujeuen. Tabeudôh nyoe talakée beupirang ujeuen. Sedangkan nyang beutôi atra Allah, "Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin." Geutanyoe beureuncana, Tuhan po reuncana, khairul makirin, seuneugét-neugét reuncana Allah. Jadi meunyoe geuteurimong doa geutanyoe lé Allah Taala, ka hana maté-maté ureuëng. Watée lheueh meugreb bandum baca beudoa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté teuh. Jadi bék doa geuyue lé Allah, tapi hana geubi heuet geutanyoe. Geuyue meudoa, meudoa ngon kubri. "Ud'uni astajib lakum." Meudoa. Tapi nyang bri Allah kon heuet geutanyoe geubri lé gobnyan, heuet Allah geubri. Mi dan sekalian watée geubi teuh tameudoa, geubi lé Allah, tameudoa ka trok doa geutanyoe, peue atra geukheun nyan. Nyan sifeuet rahman Tuhan, kasih sayang Allah kepada geutanyoe. Lheueh tameudoa hana geubi lé Allah, peue teujadi? Mi dan sekalian, nyan keukuasaan Tuhan. Dumpeue Allah jeuet geupeugét. "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya, biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir." Jadi hak Allah anu nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, watée ka itôh ujeuen lagée nyoe geutanyoe, kon ujeuen tameudoa beupirang. Peue atra cit, jak aju lam ujeuen. Jak bak dawah, jak laju. Bulut, bék bulut pakai mantel. Lôb lam mantel, jak aju lam ujeuen. Ka hana bulut. Ujeuen teutap itôh, tanyoe trok bak dawah. Watée Allah geunyatakan Yahudi reuloh agama ka lahé uroe nyoe, ka trok Yahudi reuloh agama uroe nyoe. Nyoe kon Yahudi lé geuyue pike bak geutanyoe lé Allah Taala. Peue atra cit? Ayat laén Allah peutreun keu geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, kheun Tuhan, peuseulamatkah aneuëk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyan peurintah Allah, kon geuyue apoh Yahudi. Geutanyoe riôh keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi tapakai. Nyan kiban? Lagée ureuëng teuh seumayang mat boh keureuja, hana seumayang bak tuboh teuh. Jadi keu Yahudi beungéh bandum ureuëng, tapi budaya bandum seutôt. Nyan cit neukalon. Nyang keujeuet nyoe generasi muda nyoe, nyoe aneuëk-aneuëk teuh nyoe, nyoe teungoh persiapan meurupah-rupah antara jih ngon geutanyoe. Maka mi dan sekalian, wajar harapan Pak Geuchik menjadi generasi penerus ke depan. Karena pakon mak lôn peugah meunan? Sabab hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe lôn peugah lé BO kan sigohlom tapeugah keu masalah Nabi Muhammad. Sabab jih kan dakwah Nabi Muhammad nyoe dumpeue jeuet tapeugah. Peue nyang tapeugah menyangkut ngon gobnyan. Dan peugah keu peurumoh teuh. Peurumoh gobnyan contoh keu geutanyoe. Dan peugah keu aneuëk teuh, aneuëk gobnyan contoh keu geutanyoe. Dan peugah keu peumimpin, gobnyan peumimpin contoh keu geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh bandum bak Nabi nyang baka peue nyang tapeugah, bandum meukait ngon gobnyan. Nyan. Jadi, mi dan sekalian, nyoe lôn peugah pandangan nilai bacut keu mak-mak. Tapi nyoe nyang tapeugah seubeuna jih, nyang lôn peugah nyoe kon keudroe nyoe. Nyoe keu aneuëk geutanyoe reutak bunoe, nyoe keu jih tapeugah. Tapi meunyoe bak jih tapeugah, sungguh hana jiteupeue sapeue nyan. Jadi pakriban cit lôn peugah bak droeneuh, singoh neupeugah bak jih bacut-bacut nyoe atra kukasim peugah. Neupeugah bak jih bék, nyoe bak jih teupeugah, nyoe teupeugah. Lagée ureuëng curong ié ngon ragai. Nyang keujeuet mi dan sekalian dia. Jadi lagée contoh ureuëng talkin manyét, kana geupeugah bék tatalkin manyét, bid'ah ini itu, peue tapeuingat ureuëng maté. Padahai mi dan sekalian, pengertian pemahaman ureuëng hansip. Hansip paham ureuëng, meupaké iéleumé bak paham hansip. Hansip paham. Contoh meunoe lôn peugah ilôn. Jameun geupeugah mak teuh sakét, brat, bu han ék, ié han leupah. Takheun bak mak teuh, "Mak, droeneuh kan nyoe kuba rumoh sakét Zainal Abidin." 15 uroe trok rumoh sakét teuh jarom gantung di rumoh sakét. Yo peunama jarom gantung, sehat neuwoe lom. Geukheun lé mak teuh rumoh, ilôn bah maté rumoh, meuteumé bék kaba rumoh sakét. Sabab peumahaman gobnyan taba rumoh sakét trok keudeh jarom gantung. Peumahaman gobnyan igantung geuh ilée barô ijarom. Man peubuet rumoh sakét, meunyoe ka kai rumoh mantong maté meunyoe keudeh. Ai 15 uroe gantung ka maté, man peubuet keudeh rumoh. Bah inoe mantong maté. Jadi uroe nyoe icok keusimpulan lé ureuëng, ibalek ikheun impus, bék takheun jarom gantung. Hai tiep jak ureuëng sakét lé meunyoe lagée nyan. Beugantung impus. Jadi peumahaman hana beutôi. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh, leubeh-leubeh ureuëng Aceh nyoe ureuëng gampông, geutanyoe gampông, IQ hana jalan, hana paham, leubeh-leubeh agama. Agama ipeungeut-peungeut laju lé gob, tapi keu agama hana peue, contoh baroesa. Ikheun lagu lé awaknyoe Aceh Selatan, dalam syeuruga na Mon Hayati teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeung jieb ie Mon Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Sugat ureuëng ramé. Lôn kheun ilôn, nyan lagu nyang ikheun nyan bék neupatéh, ipeungeut lôn peugah ilôn. Kheun ureuëng Banda Aceh itaki nyan. Pane nyoe ipeungeut, kon beutôi keu nyan? Pane na beutôi nyan? Dalam syeuruga na Mon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeung jieb ie Mon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan lheueh pungo klo lam peugah. Pakon jeuet keu meunan? Sabab Mon Hayati lam syeuruga. Keucuali Mon Hayati di luwa syeuruga. Meunyoe tajép ie teuhah pintoe, nyan jeuet tapatéh. Tapi nyoe kon Mon Hayati lam syeuruga. Lheueh tajép ie teuhah pintoe. Até-até jieb bunoe, hora teutamong. Rot punggong jih talop cit peugah teuh lé. Tapi di ureuëng Aceh karena agama hana geujeuet bantah nyan, ya, sabab kon takot salah ngon agama. Nyang ipeungeut agama dia, ipeungai lé gob. Nyan karena pemahaman hansip bék salah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet talkin manyét ipaham lé ureuëng hanjeuet. Nyan, padahai pakon hanjeuet. Nabi neupeugah, "Kafa bil mauta wa'idhah." Maté nyan pelajaran. Maté pelajaran. Keu soe pelajaran maté? Keu ureuëng udeb. Ibeudôh guru bi pelajaran sikula, keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula. Keu soe pelajaran? Keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula ibi. Kon keu sikula nyan, bak rumoh sikula pelajaran. Jadi talkin manyét peuingat ureuëng maté, bak manyét geupeuingat untuk ureuëng udeb. Nyan kon keu ureuëng maté. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syeuruga, jadi nyang lôn peugah haba nyoe keu aneuk miet geutanyoe, bak droeneuh lôn peugah ngon tu'oh cara. Man peue neupeugah Teungku, nyoe lôn neupeugah ujeuen ka itôh, reudôk ka na, ujeuen akan itôh. Lôn peugah bak droeneuh, neuseudia payong. Jadi lôn peugah nyoe yang akan terjadi, yang sedang terjadi gohlom trok bak nyoe, mungkin ka trok, droeneuh hana sadar. Sabab ureuëng hana geuteupeue ladôm geukheun, lagée ureuëng gampông lom, droeneuh hana jak beuet hana sapeue tan, sang meusapeue hanjeuet na. Hai lôn hana kubeuet bah. Mang Fatihah hanjeuet na. Hai hanjeuet ku ilôn hana kukheun sapeue, Fatihah hanjeuet ku cit. Mang meunyoe alhamdulillah jeuet na. Alhamdulillah jeuet bah. Ya, berarti hana geuteupeue kan? Nyan contoh mi lôn peugah geutanyoe hana tateupeue hadiah, hana tatuho tujuan. Ka trok tapi hana teupeue. Nyang keujeuet nyoe lôn peuturi lé lôn, lôn peuteupeue lé lôn. Nyan, enteuk tapeugah keu Nabi biôh, nyoe tapeugah bayangan lé. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan, nyoe jinoe memang sudah merebut-rebut aneuk geutanyoe, aneuk negara, aneuk generasi Islam. Nyang kon Islam hana ipike, ka droe awak pun ipike. Islam uroe nyoe nyang jeuet jipoh, jipoh ureuëng Islam. Nyang han jeuet ipoh, ipeupake dalam sabe-sabe Islam. Nyoe contoh lôn peugah bak mak ilée biôh. Di mana negara Islam yang sedikit ureuëng Islam ipoh. Di mana negara yang sedikit Islam ipoh. Contoh, ureuëng Rohingya jipoh lé awak Buddha. Nyan di Myanmar nyan le that ureuëng beragama Buddha daripada ureuëng Islam. Ureuëng Rohingya ureuëng Islam. Lahé sinan tumpah darah, tapi ituduh numpang keunan. Sehingga ikheun lé awak Buddha, "Kalian mau mati di darat atau mati di laut?" Mati di laut. Nah, ini sampan berangkat. Nyang hana peureulée maté i laôt, maté i darat. Lam rumoh itot lagée itot tikoh lam beurandang padé. Nyan buet awak Buddha. Watée trok keunoe u Aceh, han geuteurimong lé ureuëng Aceh lom. Geupeugah nyan na tujuan tertentu, na misi tertentu untuk menghancurkan Aceh. Tapeue-peue geupeugah, wallahu alam, lôn hana muphom lé politik. Sehingga geutulak lé ureuëng Aceh, han geutueng. Geuse awaknyan. Sedangkan geutanyoe ureuëng Islam, watée maté geutanyong lé malaikat dalam kuburan, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata. Han jeuet tapeugah syedara aneuk ma teuh. Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Itu yang selalu di Aceh berkumandang di dalam majlis taklim, dalam pengajian-pengajian, "Al-Islamu kal jasadin wahid." Islam ibarat tuboh nyang saboh, tapeugah meunan. Nyoe haba tapeugah mantong, tapeubuet han jeuet meunyoe hana iéleumé. Barô trok bak tuboh nyang saboh, ilmu beuna lhée boh bak geutanyoe. Fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah bateue, nyan geukheun syariat. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, man arafa nafsahu. Ilmu tasawuf, ilmu makrifat, ilmu pengenalan. Óh trok iéleumé bak tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul, Rasul hana pernah dusta, hana pernah sulet. Bak Nabi na Rasul, Rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, Teungku, rasa yang tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa, babah. Babah tukang meusulet, ijok péng 10 juta, jieb i laôt, nyang tabeue, tabeue. Tabeue Teungku i laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue, babah ka ibi péng. Rasa beumaté mamak teuh han ikheun tabeue. Itamah lom 10 juta teuk, han ikheun tabeue lé rasa. Bak Nabi na Rasul tidak pernah dusta. Lam diri manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Óh ka bangkit rasa, neupajoh capli lé masyarakat Leupueng keueung. Lôn pajoh capli lé lôn keueung. Ban saboh Banda Aceh geupajoh capli lé ureuëng. Kiban rasa? Keueung. Saban rasa gobnyan ngon rasa geutanyoe. Óh ka bangkit rasa, isinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet Teungku Leupueng Masjid sakét. Lôn cutiet Teungku sakét. Lôn cutiet Teungku sakét lôn. Lôn fitnah Teungku meufitnah lôn. Lôn hina Teungku meuhina lôn. Lôn peungeuet Teungku meupeungeuet lôn. Lôn tulông Teungku meutulông lôn. Nyoe barô watée maté geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Sudah sesuai. Meunyoe han, ban saboh kawan teuh munafék, watée maté peugah barang keupeue. Nyang ka jeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Kembali. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan mak, nyoe generasi-generasi nyoe jipoh lé ureuëng kafé. Rohingya hana geutueng lé ureuëng geutanyoe, padahai tanyoe bak lé tsunami di Aceh. Tsunami terjadi di Aceh, maté ureuëng 230 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Yoh gohlom tsunami, ié aqua nyoe i Banda Aceh 3000 saboh kaca. Meunan terjadi tsunami, rata-rata 10.000. Nyang meukat ié aqua ureuëng Aceh, nyang musibah ureuëng Aceh. Adak meudeh han ék tabantu cara musibah, bék lé teugeulheueh bak takue. Ka nyan mani ngon bri syara teuh. Nyang keujeuet maté ureuëng 230 ribée droe keunong tsunami, meunyoe hana trok kafé asai nyan jak u Aceh, sithon maté ureuëng Aceh sijuta treuk, deuk hana peupajoh. Sabé Aceh hana model bantu, sabang sesama Islam hana bantu. Bi bu ureuëng Aceh kafé. Peugét rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyang ureuëng Aceh kafé. Tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe gét buet kafé ngon buet geutanyoe? Nyang hanjeuet peugah gét kafé ngon Islam, murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon buet nyang mantong gét buet jih, nyoe gohlom murtad. Meungon bui mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kan han ék iteupeue peue asai. Asai kiamat donya han ipajoh bobi teungku, kan han ék iteupeue peue bui. Nyang di awaknyan ka ituri makanan droe. Bui han ipajoh ék iteupeue peue asai, di asai han ipajoh bobi iteupeue peue bui. Kalon bansa tu uroe nyoe peue geupeugah, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra aneuk yatim rara punggong geupasoe, soe paléh geuh nyan ngon bui, ci peugah that. Jinoe meucarang-carang geutanyoe ngon bui. Di bui 9 boh aneuk ban 9 boh jeuet keu bui. Inoe lhée boh aneuk rab meusaboh han jeuet keu ureuëng, mangka urusan dia urusan awaknyan, ban meunan keu dia. Nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah, Umi, lôn peugah bak droeneuh. Nyoe menandakan umat Islam tinggai haba teusagai. Buet hana lé. Até maté geupeurtanyakan lé Allah. Di nanggroe Cina 15 juta ureuëng Islam, 10%. 5.000 boh meuseujid dipeurata deungon tanoh lé Cina komunis, Cina PKI. Aneuëk dara dipeurkosa. Ma yue bak aneuëk, peurkosa aneuëk yue bak ayah. Di Uyghur Cina, 15 juta ureuëng Islam. Nyan Cina nyang peubuet nyan Cina-Cina PKI nyang tinggai di Indonesia. Nyoe Cina nyan leupah ramé ka di Indonesia. Bék neupiké hana, nyoe PKI bangkét lom Indonesia. Tap MPR PKI ka icabot lé Jokowi. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, diam seribu bahasa hana soe bantu ureuëng Islam. Di India mak 1,8 miliar ureuëng India. 300 droe ureuëng, 300 ribée droe, 300 juta ureuëng Islam. Sadub ngon ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuëk dara berjilbab, ulée-ulée jipluek, lidah ikoh, ureuëng jipoh. 24 jeuem jisiksa ureuëng lé awak Buddha. Tapi hana soe paduli. Nyoe nyang neukalon tiep malam Tuhan melalui TV, video dan sebagai jih, YouTube, HP droeneuh, TikTok. Ngon mata teulanjang neukalon uroe nyoe. Saboh negara di teungoh-teungoh negara Islam. Di sekitar jih banmandum negara Islam. Kuwait, Qatar, Yaman, Iran, semua negara Islam di teungoh-teungoh jih. Cuman ada satu Palestina. Nyan Palestina nyan 23% treuk nanggroe nyan ka abéh icok lé Yahudi. Kebetulan sambong, gayong bersambut, menang Donald Trump sebagai presiden Amerika barosa, leubeh cepat lom Palestina diuse singoh di nanggroe Palestina. Ureuëng Palestin diuse buet Yahudi. Di teungoh-teungoh negara Islam, ureuëng hamil jibom, ureuëng inong jibom, aneuëk dara jitiek bom, rumoh sakét dibom buet bansa Yahudi. Kenapa orang Islam semua tinggal diam di sekitarnya negara Islam? Padahai mudah meunyoe untuk keuneuk bantu Yahudi. Semua bisa di sana bekerja. Mi dan ayah sekalian asal surga, kenapa Yahudi begitu leluasa membunuh umat Islam? Bandum tinggal seribu bahasa. Nyang lôn peugah bunoe putra, di mana orang Islam yang sedikit, nyang ipoh. Indonesia, nyoe nanggroe geutanyoe, nyoe hai jeuet beurangkaho. Karena seluruh donya yang terbesar dan terbanyak orang Islam di Indonesia. Maka metode cara kerja Indonesia mi, Teungku, dihadu di dalam antara Islam ngon Islam, dipeupake. Maka lôn bi saboh pandangan. Nyoe ngon lôn peugah lé nyoe pandangan ilée treuk, supaya ngon tu'oh peugah bak aneuëk neubacut-bacut teungoh tarayeuk. Sebab lôn kalau tapeugah bak jih hana mungken. Ya bunoe lôn peugah bak droe treuk neupeugah bak jih. Mi dan ayah sekalian, Yahudi berkembang, dikembangkan dua sayap untuk Indonesia. Untuk menghancurkan Indonesia, Yahudi dikembangkan dua sayap. Sayap rot uneuen Amerika, sayap rot wie Cina bekerja untuk Indonesia. Jadi ureuëng Indonesia uroe nyoe di ateueh batée, di yup batée, di teungoh-teungoh asam. Geutanyoe tabeudôh keudeh meukaleueng ngon batée, tadeungoe yue meukaleueng ngon batée. Mundur keunoe, maju keunoe. Tinggai siap-siap sagai. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, cara kerja pakiban. Amerika tugas Indonesia jih untuk menghancurkan moral generasi muda. Nyoe moral ipeuhanco. Maka aneuëk-aneuëk geutanyoe nyan dipeulindong lé Yahudi. Dipeugét undang-undang lé pemerintah, DPR nyang peugét undang-undang, pemerintah tukang peujalan, tapi barang-barang Yahudi. Pemerintah Indonesia uroe nyoe bekerja sama ngon Yahudi. Mi dan sekalian, contoh lôn peugah beu sebagai pandangan kecil. Menteri Agama diangkat lé Jokowi Fachrur Razi pertama. Fachrur Razi kon ureuëng Aceh, ureuëng Padang. Lahé di Banda Aceh, rayeuk di Banda Aceh, tamong teuntra di Banda Aceh, jeuet keu Kodam di Banda Aceh, Panglima Kodam, pensiun juga di Aceh. Jeuet Jokowi keu presiden, diangkat beliau sebagai Menteri Agama. Program Jokowi uroe nyan berantas FPI, Front Pembela Islam, pimpinan Habib Rizieq. Ipeugah lé Menteri Agama Fachrur Razi bék tapeuanco Front Pembela Islam. Tabela, tabina mantong Habib Rizieq. Meunyoe na kekerasan, tabina. Nyan haba ipeugah lé Menteri Agama, karena berat keu agama, mendukung Islam. Icopot bak jabatan. Ipakai laén lé Jokowi soe, Yahudi keu Menteri Agama. Nyang Yakut nyan. Yakut Komah, Yakut Kemah nyan. Nyan jih suara azan, suara asèe ipeugah. Mi dan sekalian, Ketua PBNU, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, aduen jih. Maka meuploh ribèe pemuda Ansor dalam NU di bawah naungan awaknyan untuk memberikan perlindungan kepada awaknyan. Watèe saat ipeugah ya suara azan, suara asèe, bergerak ulama Sumatera Barat, ulama Kalimantan, dan padub-padub droe, padub-padub ulama akan bergerak menuntut. Ipeubarèh ikeue deungon baju loreng, tapi kon teuntara, yaitu pemuda Ansor dari Nahdlatul Ulama. Bila mana ureueng nyoe bergerak berhadapan dengan ureueng nyan, sesama-sama Islam, manoe darah di Jakarta. Maka mundur selangkah. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Baroesa jiundang kafé asai dari luwa nanggroe buet menteri bui nyan di agama. Soe jiundang? Ulama besar Yesus Kristus, ulama Katolik diundang dari luwa nanggroe ke Jakarta. Trok keunoe jih jiusul bak Jokowi, di Indonesia iyue peugöt undang-undang LGBT. Thon nyang ka u likot na trok perwakilan LGBT dari Amerika ke Indonesia. Limong boh partai politik di Indonesia uroe nyoe mendukung undang-undang LGBT. Nyoe nyang tatanyong bak ureueng inong di gampông, peue nyang awai LGBT, hana geuteupeue. LGBT dua uroe treuk Indonesia jeuet meukawen agam ngon agam, inong ngon inong. Nyoe usulan jih. Óh trok keunoe sambot di Masjid Istiqlal lé Imam Besar Nazaruddin Umar. Uroe nyoe ipangkat, ipakék lé Prabowo keu Menteri Agama, nyan titipan Jokowi. Icôm jaroe kafé nyan, icôm ulèe, minta berkah. Kaum muslimin berbahagia. Sedangkan gereja katedral, gereja terbesar di Indonesia, toe-toe ngon Masjid Istiqlal. Pakon han keunan mantong ipeutamong, pakon lam masjid. Óh trok lam masjid, asai nyan jibeuet, isambot dengan pengajian Al-Quran. Bui nyan ka itamong lam masjid. Orang alim, mi dan sekalian, ipidato dibaca Injil palsu. Seluruh tokoh-tokoh Islam duduk mendengar baik-baik kafé asai berbicara. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang peureulèe tatanyong, ho ka ureueng Islam. Masjid Istiqlal nyan, Masjid Istiqlal nyan jantung hati umat Islam di Indonesia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyoe Prabowo gohlom yakin teubeutôi jih presiden, kadang si Jokowi. Mak dan saudara dalam perjalanan. Nyang keujeuet hadirin nyang ulôn tuan muliakan lôn peugah bak droeneuh, maka nyan ban cara kerja jih di dalam. Ka dikuasai nyoe pejabat-pejabat bandum lam geugaman jih. Ya kedudukan icopot, meunyoe peutheun agama icopot. Ipeugah lé ketua BPIP, Badan Ideologi Pemikiran Pancasila, jih rektor Universitas Sekolah Islam di Jakarta. Ipeudong pesantren, ipeudong tarekat. Pesantren ibuat, tarekat ipeudong. Jih icok lé Jokowi ipeugöt sebagai ketua BPIP. Karena pakon? Watèe aneuk miet tarek baja bendera merah putih, iyue copot jilbab bak aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh negara Islam. Maka ipeutheun sampoe ngon uroe nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga, putra ipeugah lé Yahudi, nyoe lôn peugah. Barang ikirém dari Amerika keunoe Indonesia, saboh neudeungoe, neukalon keudroe, neurasakan keudroe, seolah-olah gèt, seolah-olah baik. Peue ipeugöt? Undang-undang perlindungan anak. Nyan, ka cukôp hayeue nyoe. Bangga tateurimong undang-undang perlindungan anak, ka ilindungi aneuk geutanyoe lé awaknyan. Tapi tujuan jih peue, neuneuk lôn rumus inoe. Lôn jameun lôn jak beuet. Geupoh lé teungku dua krek awé rumoh, karena bangai. Hingga lôn pajoh ôn Quran brok. Ipeugah lé gob meunyoe ta-uet ôn Quran brok trang até. Lôn cok ôn Quran teungku lôn mamoh lôn uet. Dua ôn ôn Quran. Geupoh lé teungku mirah-mirah. Nyang hana cit teubiet darah. Nyan meunyoe tawoe u rumoh tapeugah bak ma teuh, geupoh lé ma teuh lom. Uroe jih, uroe nyoe cit neusadari pakiban keujadian. Karena ka ipeugét undang-undang pelindungan anak lé Yahudi, merasa bangga tateurimong lé geutanyoe kan. Ka ilindong aneuk droe kan bangga, undang-undang pelindungan anak. Kan ka ilindong aneuk geutanyoe. Jok aneuk bak ureueng beuet uroe nyoe. Batat lam kawan jih sidroe, geuwée punyueng lé teungku karena jengkel. Iwoe u rumoh mirah ôn punyueng, geutanyoe lé yah. Pakai mirah ôn punyueng siagam, geuwée lé teungku. Geupeudeb honda yah, teungku geujak teunak, bahkan geulakée poh teungku-teungku, ka lamiet ma aneuk-aneuk lôn. Lam sikula batat aneuk geutanyoe, cit keulot pruet lé guru. Nyan beungéh yah cit. Maka uroe nyoe aneuk miet mupake lam sikula, lam rumoh sikula, ikeu keu guru, guru han jeuet peublah lé. Salah-salah ipeublah, jih tamong penjara. Kaum muslimin yang berbahagia, tajok bak guru bak sikula, icuteuek keulot pruet lé beungéh yah. Tapoh keudroe ta aneuk han item jak u blang. Beu that lagée keubeue kah, han kajak saho, tam tatampa. Idrop lé polisi. Han jeuet poh-poh aneuk, melanggar perlindungan hak anak ipeugah. Tapi meunyoe aneuk poh yah rab di malam teuh lam TV, han jeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk geutanyoe uroe nyoe ka bék jeuet keu bui dum. Han jeuet lé tateugah sapeue, coba neubayangkan, ka iteupeue sadari nyoe ka berjalan, han jeuet takheun sapeue lé. Batat mantong aneuk aduen teuh, aneuk aduen kandong teuh. Batat i luwa ataupun roh taweng ôn punyueng. Nyan ilapor bak polisi, dan nyan idrop. Mi dan sekalian, nyan ban cara ikeureuja. Saboh treuk ipeukab. Nyoe ngat tapeugah keu Nabi, bacut tapeugah keunoe ilée. Pandangan, ngat muphom. Sebab ureueng geupike kan Islam sedang baik-baik saja, ureueng nyoe hana. Saboh treuk mi undang-undang, peraturan anak di bawah umur. Aneuk di bawah umur dipeugét di Indonesia nyoe atra Yahudi sinyoe, atra kafé sinyoe. Pemerintah tukang peujalan. Anak di bawah umur dipeugét lé Yahudi 18 thon. Sedangkan lam agama Islam, ka jelas bak Nabi Muhammad contoh. Nabi geumeukawen ngon Aisyah, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Nabi bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. 13 thon Nabi mak di Jabal Qubais hana geuyue puasa ureueng, hana geuyue haji, hana seumayang. Sapeue hana geuyue keureuja 13 thon di Jabal Qubais. Geutanom lam beunak manusia watée nyan disinan hanya tauhid. Tauhid, tauhid, tauhid. Seumayang hana, puasa tan, sapeue hana. Setelah Nabi Isra dan Mi'raj, treun hideh baru geulakukan solat. 13 thon hana keureuja sapeue. Tanyoe lahé bak ma teuh, geupeugleh lé bidan, geujok bak ayah geuazan. Nyang geutanom lam utak geutanyoe lé ayah teuh deungon azan. Azan nyan tauhid, syahadat tauhid dan syahadat rasul geusah lam peunoh. Kemudian dari uroe lahé sampai 13 tahun, nyoe hana taleuek huköm keu geutanyoe teungku, karena gohlom akil baligh. Watée saat akil baligh singoh, watée nyan barô taleuek huköm. Meunyoe meunan garis besar dalam Islam, sudah jelas agama Islam teuga di Indonesia, partai politik Islam na, di parlemen ureueng Islam ramé, DPR awak Islam, pejabat ureueng Islam, hebat Islam di Indonesia. Tapi mi dan sekalian, jelas lam Islam 13 thon u yup nyan di bawah umur. Diperjalankan undang-undang Yahudi uroe nyoe, anak di bawah umur 18 thon ipeugét. 18 thon anak di bawah umur. Nyang keujeuet neuci buka kacamata neukalon sigoe-goe u Jakarta, u Medan. Timbul tawuran, nyoe i Aceh ka mulai, tapi gohlom brat. Timbul tawuran antara SMA ngon SMA. Tawuran SMA ngon SMK. Tawuran SMP ngon SMP. Mi beudôh berkelompok, mé honda 20 boh, celurit peudeueng panyang, seutôt musoh atau lawan gampông jih. Peue nyang meurumpok sambil jalan tak ureueng-ureueng soe nyang meurumpok. Rampok honda, rampok HP, perkosaan, terjadi macam-macam kemungkaran. Ibeudôh polisi jak drop, polisi jitak lé awaknyan. Mi dan sekalian, asé si jidrop iba u kantô. Bai periksa lé polisi u kantô, ternyata 17 thon 8 buleuen rata-rata umu aneuk miet nyan. 20 droe idrop 10 boh honda. Beurangkat mé peureueng keuneuk atak gob, óh idrop lé polisi periksa 17 thon 8 buleuen, tidak dapat dihukum. Kembali kepada orang tua, rehabilitasi. Karena pakon? Masih di bawah umur. Coba takaji dengan ilmu Allah. Allah jauh-jauh hari telah berpikir 15, 13 tahun di bawah umur. Meunyoe 18 thon aneuk agam, mama ék peuraya pruet di bawah umur nyan, keuneuk peugah. Meunyoe aneuk inong 18 thon umu, bena aneuk lam pruet ék itran u luwa, kiban di bawah umur, ci peugah that. Makanya tujuan Yahudi yang dilindungi oleh pemerintah dan kerjasama antara ngon awaknyan, ipeulimot aneuk generasi muda Islam ngon bajée beusoe, ipeulimot ngon bajée beusoe. Sang-sang sayang that keu geutanyoe. Tujuan jih keupeue? Bék tersentuh hukum. Watée jih sedang-sedang 18 thon, misée kana, janggot kana, óh ipeugét meunoe kon ié teubiet. Coba neubayangkan that. Kenapa? Nyan keuh nyang dipeulindungi, dilindungi dawai, ngat jeuet jipeurusak moral. Dipeugah lé Cina, meunyoe asée mantong ipajoh ék, urusan di Indonesia nyoe mantong mangat, kecuali asée ka glak keu ék. Nyan baru susah Cina. Ya peugah lé ureuëng, hai tueng péng inoe teungku, kiban hai tueng péng, cit mita péng, hana keunong cara pane tueng. Contoh, tabeudôh tamé neudara atau peukan cakeueng. Trok keudeh imat bak punggong lé aneuk agam. Beungéh teuh. Hai tatrom, tatrom. Padahai bak punggong imat teungoh ijak, peue beungéh, peue na keunong punggong nyang meulapék ngon luweue bah imat keudeh. Beungéh teuh hana keunong cara jak mat bak jalan. Tapi meunyoe keunong cara imé jeulamé, imé nikah, nyan mi kaso-kaso tabloe tawil aneuk teuh baji teuh malam. Han itueng péng meunyoe hana keunong cara, meunyoe keunong cara bagi-bagi dua péng awaknyan. Bukan sedikit polisi yang dipecat. Jadi Minahasa, Kapolda Jawa Barat, dua aneuk bintang berkenaan ngon sabu-sabu ipecat. Nyang keujeuet sabu-sabu inoe hana peue tapeugadôh lé, illa kecuali gampông geupeugah saboh kesatuan. Tuntut awaknyoe deungon hukum sosial. Meunyoe hukum polisi hana peue peugah. Gét polisi hana gét jaksa, gét jaksa hana gét hakim, gét hakim hana gét penjara. Iban peugah. Tapi hukum sosial peugah, kiban hukum sosial. Nyoe gampông nyoe na takeu sabu-sabu. Nah, meuninggai mai seumayang mantong tanom beurangkat woe, bék jak lé lé nyan. Ipeukawen aneuk isie leumo, gajah isie bék tajak. Tapeugét acara barangkapeue acara tapeugét baik sosial baik agama, ya jok péng bék ilée 1 juta, saboh M bék tu. Nyoe jok 1 juta, hareuem teuh 100 juta. Keujeuet inan galak. Bék peugah haba nyan, rot nan cara kerja hase sama-sama. Takalon kejadian pakiban. Nyoe ban modal kerja, nyoe Amerika punya kerja. Didukung lé pemerintah Indonesia. Siblah sayeuep blah wie Cina. Nyang Yahudi po cit, Cina. Ijih peue tugaih? Ijih tugaih menghancurkan ekonomi. Nyang keujeuet uroe nyoe jarom saboh bak manok saboh, harga itentukan lé Cina. Sikureueng droe sembilan naga. Sembilan naga di belakang pemerintah Indonesia, Cina terkaya di Indonesia, uroe nyoe bekerja. Nyan Kalimantan Barat, Timu, Utara, Kalimantan Tengah dikuasai lé jih bandum. Maka rencana Jokowi pinah ibu kota barosa u Kalimantan, meunyoe hase pinah keudeh, nyan kota-kota nyang na di Jakarta, apartemen dan sebagainya jih han ék ibloe lé ureuëng Aceh. Cina akan bloe. PIK 1, PIK 2, meuploh ribée Cina ka keunan. Nyan bebas pemeriksaan inan, lagée hana hukum inan peue nyang galak awaknyan. Péng bermain semuanya. Mi dan sekalian, nyang meunyoe teungoh ureuëng Aceh geupinah ibu kota Kalimantan, nyan Jakarta Cina. Nyoe 1 juta teuk Cina akai peutamong keu Indonesia. Kaum muslimin berbahagia. Mak dan sekalian, sehingga meunyoe han Kalimantan hana berjalan, KKN hana berjalan, mantong tinggai ibu kota di Jakarta, Kalimantan nyan iduek Cina. Kalimantan woe keu Cina, Papua woe keu Amerika. Papua gudang meuh. Meuh di Papua woe keu Amerika, Pulo Kalimantan woe keu Cina. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asai surga. Nyoe leupah jak inoe jih Kalimantan Barat, polisi Cina, tentara Cina, bupati Cina, wali kota Cina. Hana lé harapan sapeue tapeugah barangkapeue jeuet ekonomi lam jaroe jih. Maka inoe murat marit ureuëng seluruh Indonesia, ancu ekonomi. Utang óh takue Indonesia luwa nanggroe. 8.500 triliun utang pokok Indonesia, utang negara, laén lam laén. Kaum muslimin berbahagia, nyoe 2025 sibuleuen teuk neupreh. Sibuleuen teuk neupreh. Semua barang iék bandum di Indonesia. LPG 3 kilogram iék, listrik jiék, yuem bu gureng jinoe 15 ribèe teungoh iék 20. Seluruh barang jiék mamandum. Meuhana na ngon bayeue utang. Nyang hana iék peugah Jokowi buleuen 12 u meusé ujeuen geuluwa bak. Payah juthok ngon runong ipeugah. Nyoe kaum muslimin berbahagia, barang semua mahal. Mak dan sekalian, nyoe jeuet neukalon meunyoe kon. Ekonomi ancô total uroe nyoe, maka piléh presiden baroesa ikheun lé si Anies bak ureuëng Indonesia, "Kalau saya nanti terpilih menjadi presiden, gratis pendidikan." Hana icok péng bak pendidikan buet si Anies meunyoe jih meunang presiden. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya menang presiden besok, gratis makan siang." Di si Anies gratis pendidikan, di Prabowo gratis makan siang. Ipiléh Prabowo lé ureuëng bèk deuk. Nyan gohlom ipeugah mantong jalan gohlom teuntèe, 400 triliun beuna péng tiep thon tu untuk makan siang. Jadi ureuëng geupiléh kan apa kan? Ekonomi ancô reuloh total. Uroe jih ureuëng Aceh nyoe lagèe nyoe ka teumi keuneuk peugah. Lôn mantong muda lôn ka lôn tamong u Cakeueng, lôn dakwah. Nyan pat di anen tahun 80-an, nyan pat di rumoh sikula. Ban saboh nyan lôn jak Pak Hamdan watèe nyang keumanan Koramil. Péng Cakeueng siminggu lhèe ga uroe peukan, lhèe-lhèe ga tatamong tiep mata raseuki jeuet taron péng aki. Malam-malam tajak. Keudeh punai keu nyan, lalu raya punai keu watèe. Keunan tajak pih tapéng, ban saboh nyan péng iban Aceh. Di Aceh keseluruhan péng hana tajak. Jeuet taron ngon aki péng, jinoe cit neupeugah sakiban. Peukan ka abéh maté rata-rata. Jameun ureuëng Aceh buka puasa, watèe puasa, ureuëng agam i keudè buka puasa i peukan. Barang geubloe ju kirém keu peurumoh atau geujak intat geusalong teuk buka puasa. Watèe geuwoe i peukan geujok péng bak peurumoh, nyoe pat péng hai, pat péng, péng leubeh. Woe keudè, ha, woe peukan geubloe peue nyang geubloe, woe geujok péng, ha, péng leubeh, sibileuen beudôh na tinggai. Ibileueng lé inong péng geujok lé lakoe péng leubeh, ipuwoe sak keudeh. Nah, uroe nyoe kan meunan ureuëng jak peukan, ijok lé inong péng 50 ribèe, ha, péng 50 ribèe jak peukan, bloe asam, bloe seuram, bloe sapi, bloe eungkôt. Nyoe leubeh 15 ribèe, bèk na jak kupi, neupuwoe keunoe tôp péng koperasi singoh beungèh. Ekonomi hana lé teungku, neukalon kiban cara udép. Maka lôn peugah hana berlebihan, meu'ah mak kon gasa haba. Nyoe lagèe ureuëng hue gari bak bengke gari, geuhue gari nyan. Nyang lé ureuëng peue kan hue nyan, peue hana ka putôh jari, kon peue cit ka beusoe ban, kon cit hana peureulèe sapeue teuma hue nyan, peue cit peureulèe tapak. Hai hana jigeuweng gari, peue kadang cit tapak ka lheueh, peue lôn bi tapak ikeu lawang bengke gari. Teuma kon kai lakèe droe nyan gasa haba, lagèe nyan jalur droe. Lôn peugah lé lôn, ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe ka lagèe ureuëng meukilah boh. Nyoe teuh ureuëng meukilah boh, ka jiurot han jeuet theun, jeuet theun han jiurot. Ka nyoe meunan ureuëng meukilah boh. Nyan keuh meunan ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe. Óh na barang hana meuhaba, óh hana barang meuhai. Panen capli daerah Kulé Sigli, 4.000 hana göt sikilo, ubé-bé noe itumpok capli lam keudè, hana meuhaba. Panen boh timun Taiwan i Bireuen, beudeumi Allah lôn 1.000 hana göt sikilo. Watèe ka panen. Panen bawang baroesa i Sigli, 8.000 sikilo, abéh panen ka 35. Jadi ekonomi Aceh nyan keuh meunan, watèe na barang hana meuhaba, watèe hana barang meuhai. Nyoe seluruh Indonesia ekonomi ka ancô. Ekonomi ka reuloh. Han ék tapeusikula aneuk teusingoh. Fakultas nyan ureuëng-ureuëng kaya sagai peusikula, aneuk ureuëng gasien han ék. Ekonomi ancô, ureuëng bangai. Ilôn lôn peugah nyoe di mana saja sama. Hak tapeugah bak syedara ngon na persiapan. Nyoe jinoe lôn tamong dalam masalah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nak tacok uswah hasanah cara kerja geutanyoe pakriban. Péng 245 ribèe seudeukah droeneuh, nyoe seumoga geumanfaat péng di mana teumpat, mudah-mudahan jeuet keu amal baik geutanyoe, beugeuteurimong lé Allah. As-sadaqatu turfa'ul bala, sedekah dapat menolak bala dan sedekah bisa memperpanjangkan umur. Dan seudeukah nyoe mi gét geuyue bi. Wa amma sa'ila fala tanhar, hanjeuet putus asa ureuëng meulakée, tapi ta-eu ureuëng lakée. Bak inoe di Aceh meuleupah jai ka ureuëng mita seudeukah. Nyan saboh-saboh uroe peukan tajak ureuëng mita seudeukah na meu-40 droe, na nyang mé meuseujid, na nyang mé pesantren, na nyang inong balée, na nyang fakir miskin, na ateueh nan aneuk yatim, nyan sagoe urat timu mandum nyan trok keunoe. Meunyoe barokon iéh digoheng, disetui. Nyan teutrok keunan nyang watée woe jak mita seudeukah nyang piep-piep sabu-sabu, piep sabu-sabu, nyang bloe buntut, bloe buntut, inong muda-muda bacut tarek watée malam i babah u laén. Singoh watée teubiet mita seudeukah lagée manusia tanpa dosa. Uroe nyoe ho ka ipinah, nyoe ho bak terminal Kedah, terminal labi-labi keunan ka. Nyoe dua thôn nyang ka u likot keunan, nyoe hana tamong lé peue keunan, uroe nyoe hana teupeu barokon keunan ka igeusé dari idéh geusé keunan. Nyan mi lôn peugah bak droeneuh, ngon lôn pernah karu awaknyan. Keubeutulan ureueng nyang hana hotel lé. Nyang paleng teuga éh taéh hotel 200 i Banda Aceh. Alam baroe na lôn éh hotel 850. Nyan ibayeue lé panitia, lé na ikoh bak teureukah nyan hana teupeu. Jadi, peugah haba idéh di Syekh Abdul Rauf, Mesir nyan. Éh, nyan dua boh ranjang, dua boh kamar icok. Ureueng inong lôn sidroe, lôn dua lôn, aneuk lôn supir. Nyan 1.700.000 kamar. Tabayeue keudroe tahan ék 200 ribée pih tamita. Hana lé kamar 200, ya éh bak kamar 30 ribée sajan awaknyan. Poh 3 malam, ipiep ganjai, peugah ba punyueng galak droe ka teungeut teuh. Karu, karu lôn. Mi dan sekalian asoe syeuruga, jinoe karena ureueng Aceh rot nan mangat mita péng. Neukalon muka hana lé malée, ureueng sehat-sehat, ureueng inong meunan, ureueng agam meunan, mé aneuk mirah, tingku, dong bala beumirah lakée teureukah. Nyan lakoe ho, ci peugah lom. Tapi nyang hana lé malée, karena mangat inoe seudeukah tumpang balak, seudeukah tulak bala. Jadi keubi seudeukah, bi seudeukah tapi kalon ureueng nyang beutôi uzur, nyang beutôi buta. Nyan pesantren meuseujid iba keu kura-kura hana meuseujid nyan. Na mungken na nyang na, tapi na nyang hana. Bék salah. Kaum muslimin yang berbahagia, sampai bak lôn peue geupeugah. Ureueng gampông lôn. Meunan lahé aneuk cacat meudua boh, mangat tamita raseuki uroe nyoe. Ka geumeudoa inoe watée malam, beuhamel peurumoh, beulahé aneuk cacat. Mangat tamita raseuki aneuk cacat, hana payah hareukat. Lôn peugah ilôn daripada tameudoa aneuk teuh beulahé cacat, meunyoe beu-o takeureuja, tameukawen ngon inong buta mantong. Mita inong buta peuet boh ju, sigoe meunikah sah secara hukum, peuet boh sigoe meunikah ngon inong buta. Uroe Senin ho taba, uroe Rabu taba u Krueng Raya saboh. Bak uroe peukan, taba u Sibreh saboh, watée beungoh bak uroe peukan. Nyan taba ho laén saboh bak uroe peukan, uroe Rabu tapat na uroe Rabu peukan taba. Tatiek keudeh u Lamdingin saboh watée beungoh. Itu masa beungoh jak reureu ureueng inong saboh-saboh sapat. Oh, teupeu peutaho. Peugah bak ureueng inong, soe nyang le mita seudeukah, kana lôn woe malam. Nyang cok roh hana ipajoh bu, imeuseulaweuet ngon le seudeukah. Boh daripada tameudoa aneuk teuh beulahé cacat, meunyoe beu-o takeureuja ka gét tameukawen ngon inong buta ju. Teuma meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, ka lagée 302 boh teukeubah i rumoh jih. Nyang keujeuet nyan ban susah ekonomi ka di Aceh. Nyang keureuna le mita raseuki, jeuet neupeuriksa keudroe meunyoe kon. Na nyang icok iba ureueng pakai rida. Aneuk muda-muda pakai koko, pakai kupiah, tapi kon awak pesantren. Beujitak lé geulanteue lôn nyang teungoh lôn peugah bak droeneuh, aneuk miet peutreun barang bak keudè. Iba. Berarti kon-kon sebenarnya. Man tapeugah bak ureueng geuanggap fitnah teuh lé ureueng. Tapi tapeugah keu peue nyoe, kon tapeugah keu peue ngat jeuet keu ileumèe geutanyoe. Tajok seudeukah keupada nyang beusangkutan, keu hak nyang peureulèe. Nyoe ureueng Aceh kon meunan, le that teuma laba u gadôh peulemak boh gob, boh droe jih asam keueung. Nyoe, meunyoe jak camat u rumoh hana iwoe beureutoh ban moto, meunyoe hana tilam droe, tilam gob jak mita leueng pih bak camat. Watèe trok ma teugaga, tika adèe padé tageureutok taleueng. Man keumpah ureueng Aceh. Nyang seudeukah keu bansa droe, keu droe teungoh meusi droe teuh nyan kriet putôh bulée idong. Watèe trok gob hana teupeue jok. Masa Kopassus di Aceh uroe jih Batak dui tamong keunoe, Batak Islam, Batak inong. Jak lam blang rata sagoe imè padé imè empang. Ha, imè puwoe pih geubi lé ureueng Aceh. Batak tamong Islam. Padahai meuzina keudroe lam hotel. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, beuteuset aneuk mata watèe maté tu. Bèk salah. Watèe uroe mita seudeukah, mè surat fotokopi. Ditarutong tamong Islam, mualaf. Bi ureueng Aceh. Ureueng Aceh galak that. Ureueng Aceh kai cukéh boh kréh ka tuwoe, hana tinggai keu teupeu lé. Hai jak Amir Rais u Banda Aceh uroe jih peue peugah lé Amir Rais. Rusuh Aceh salah pemerintah pusat keu Amir Rais. Bapak jaroe ureueng Aceh seunang. Amir Rais ka ikheun keu pemerintah pusat. Watèe woe geujok reujong sikrek keu Amir Rais, tanda mata ureueng Aceh. Ka ikheun keu pemerintah pusat. Peugah lé Amir Rais, rusuh Aceh salah pemerintah pusat. Seunang ureueng Aceh. Hana geupike lé ureueng Aceh, Amir Rais pat iduek bak punggong kon bak pusat, cit peugah that. Sedangkan jih ketua MPR watée nyan, peutreun presiden jih. Tapi nyan jak peugah seunang ureuëng Aceh. Jadi ureuëng Aceh sabe peubangai lé gob. Nyan uroe nyoe konflik Aceh 32 thon. 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét sampai ngon singoh. Buet soe? Ci peugah, perkosaan 215 droe, aneuëk bajeueng lahé lhée boh Aceh, 32 thon konflik, 416 droe. Perampasan méuh dan sebagai jih. Tapi ureuëng Aceh bagaih tuwoe. Uroe nyoe peulaku ma teungoh ipoh yah lutai meungon. Jak peugah nyang geutak akai hana sabagai ureuëng nyan. Uroe nyan nyoe gét ka peugah nyoe laén lom nyan jak peugah bak ureuëng. Padahai Cina saboh geudong nyan. Bak aneuk batée keulabée jih, baranteng tieng tho jih bak pucôk ôn ijo jih, ôn tahuköm mantong jih. Nyang keujeuet ulama geupeuingat bak geutanyoe, "Fala ta'adudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Na teuingat soe bibu tanyoe watée konflik? Soe bloe rukok, soe peulindong? Pakon uroe nyoe tamat-mat boh ureuëng laén lé geutanyoe lé? Saboh bansa tahan datang meugét-gét coba. Nyang keujeuet ingat Teungku, bak musoh hana peue lakée bantu, bak madu hana peue lakée peunawa. Makanya haba ureuëng tuha, nyang keujeuet lôn peugah geutanyoe Aceh kan, sakai peugah gét akai nyang kabeh. Meunyoe phon politik meurunoe bak awak Padang. Meunyoe awak Padang kiban politik awaknyan, kongsi boleh bagi samoe leubeh keu ambo siketek. Nyan awak Padang, terjepit ambo boleh di ateh ipeugah, meuseupet Padang ikheun beurôh jih watée. Terkurung ambo boleh di luwa. Nyan sistem ureuëng Padang, meuseupet beurôh watée, meukurong beurôh luwa. Kongsi bagi sama leubeh keu awaknyan biôh. Meunyoe meunan kiban kheun awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, teulunjuk lurus keulengkeng beukait. Nyan ban. Geutanyoe kon meunan. Bék salah. Tapoh musoh, tapoh syara ma teuh. Tameupake ngon saboh bansa, tameugét ngon asée laén. Nyoe kiban nyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, lôn peusan geutanyoe ureuëng Aceh payah peusaboh droe. Agama beugét, politik bék mupake. Politik biarlah berjalan. Politik jih bék neujak mupake. Politik bloe 1000 bayeue 60.000. Hiem mie peubeudôh asée. Bloe lhée nam, iteubiet nam lhée. Nyan politik. Politik ipeugah ma, ipeubuet ma, ika lagée ipeugah ipeubuet. Politik hana kawan nyang abadi, hana musoh nyang seujati lam politik. Kiban neukalon uroe nyan watée konflik. Sampai geutanyoe kabeh bangai dum hana jeuet basa ipai. Basa ipai hana jeuet pakai. Ilôn jiundang u Jakarta yue dakwah, basa Aceh lôn dakwah. Lhée boh komunitas diundang. Diundang u Malaysia yue dakwah, basa Aceh lôn dakwah. Dan ubena ureuëng Aceh jak dakwah bandum hana jeuet basa Indonesia ureuëng Aceh. Ngon basa Aceh geudakwah. Pakon meunan, hai bi meututoe basa ipai ureuëng. Dia meututoe basa droe saban-saban teurimong geunaséh. Nabi rayeuk, hana jeuet keu Nabi besar, Nabi rayeuk. Mi dan sekalian, coba neubayangkan uroe nyoe, peue nyang tapeusaneut, peue nyang tapeugah uroe nyoe. Maka politik jih hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Bék pike pakiban. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga. Maka geutanyoe lôn peusan agama bék reuloh, politik biar berjalan. Pemikiran na bak droe masing-masing. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ka mak beuh, nyoe seudeukah 240 sekian ribée. Semoga beuteurimong lé Allah Taala. Mari, lôn buka masalah Muhammad. Ya. Nyoe ka leupah treb lôn peugah keu awak laén, keu ho laén ka teulat keu Muhammad. Hana peue, bék neuwoe mak lé. Jadi Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe sebagai uswah hasanah kepada geutanyoe. Nyoe geutanyoe malam nyoe kan deungon tidak sadar lôn peugah ilôn pahala le that Allah bri keu geutanyoe. Nyan teuma tanyoe hana sadar karena tanyoe kan hana nikmat dalam dakwah. Nyan ureuëng inong ka gabuek geuwoe, peue geuwoe lhée silhée droe ureuëng geuwoe habéh bandum teungoh ilôn teungoh panitia bak geusi, peue geuwoe lé apakah geuduek beugét. Duek miseue beugét inan beuh ngon lôn peugah sabab nyoe na pahala geutanyoe bék neupike kiban. Ma ureuëng hana nikmat dalam dakwah. Jadi lôn tuan peugah ilôn, lôn dakwah treb that ilôn ka. 44 thon ka lôn dakwah. Masa Soeharto jidrop lôn 41. Dakwah jameun Soeharto ka lagée nyoe dakwah, ibeudôh Koramil dari kecamatan polisi jak keunoe. Tapi keu jak deungoe dakwah, Teungku, jak lom ureuëng dakwah. Habéh geudakwah treuk, meunyoe kon panitia idrop, pendakwah idrop. Lôn masa Soeharto 41 goe idrop. Ineuk timak lôn lhée goe. Thon 82 buet si Cut Malem, komandan-komandan Teng Gadeng Pantra Ajam. Thon 82 buet Kapten Mae, Tanoh Luas Aceh Utara. Thon 85 buet si Cut Malem, komandan Teng Gadeng, komandan Koramil Teng Gadeng Pantra Ajam. 85 akhé lôn peugah haba di Ujong Rimba Beureunuen, itreun pamflet Aceh Merdeka. Singoh beungoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh nan Nadrun Dana, Teungku Kasem udeb atau maté, pasoe laguni ba Banda Aceh. Ijok surat Bani Nunahan keupada Laksus, awak Nisam, jak seutôt lôn hana iteumeung dua ngon Hussein Kaoi, Kasi 1 Kodim Sigli. Hana iteumeung. Sampai udeb lôn tak uroe nyoe. Leting lôn dakwah ka abéh maté mandum. Tinggai lôn keudroe. Mang deng lé ureuëng nyan han maté, Teungku, maté cit. Geuyue peujuang lé Allah udeb, maté hana payah peujuang. Ngon ka troh ajai maté keudroe. Teuma meunyoe teungoh tajak-jak lagée barokon iboh paleuet teuh pakriban, nyan takira keunoe lotre bék beungéh teuh. Nyoe Teungku, hai na ureuëng siplôh droe lam moto, sweeping ideh ilam ateueh keunoe dua keunong paleuet lapan treuk hana ka keunoe lotre, kecuali keunong mandum meusaboh moto teuh keunong. Sidua teuh keunong paleuet. Nyan nyang bahaya, malaikat geutanyong ilée, "Man rabbuka?" Jeuet tajaweueb han geupo, han tajaweueb geupo. Itanyong nyan di malaikat, ya awaknyan kon, itrom dilée, teuka mumang baru itanyong, "Ho tunong apa?" Pane tadroe ka mumang teuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, lôn 41 goe idrop. Lhée goe neutimak. Udeb sampai uroe nyoe, umu kana Allah bri mi 75 thon. Umu Ghalib 63, lôn 75 ka leubeh 12 thon. Kulét ka krot, atot ka leumoh, sigoe treuk teubi geuntot meupluek talop lam tanoh. Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe nyoe, lôn dakwah nyoe, lôn peugah haba rata sagoe trok u Malaysia lôn jiundang. Jak dakwah u Malaysia. Nyoe teungoh tameurunoe bahasa Indonesia bacut-bacut. Ureuëng nyan hanjeuet pakai bahasa nyan susah nyoe. Hanjeuet hormat bendera merah putih, hanjeuet huköm Pancasila. Inoe mak-mak jeuet peulimong ureuëng raya na pu. Ureuëng jih meututoe bahasa droe teuh hanjeuet meututoe bahasa ipai, bahasa saban-saban terima kasih. Nyoe teungoh tameurunoe inoe. Ureuëng teungoh meurunoe. Hanjeuet ureuëng Aceh dakwah mandum luwa bahasa Aceh peugah haba. Hanjeuet bahasa Indonesia. Teungoh tameurunoe bacut-bacut. Tameurunoe pi karena droe ka tuha pane meudeh kan tameurunoe. Kira-kira mantong pikiran teuh batu batée, batu bajée, baju bajée, kayu kayée, kuku kukée. Keumeunan tameurunoe. Nyan siuroe seupôt lôn preh droe, siuroe seupôt, siuroe seupôt bahasa Aceh siuroe, bahasa Indonesia sehari, seupôt bahasa Aceh, gelap bahasa Indonesia satu hari, satu hari gelap saya tunggu Pak Keuchik tidak datang. Teupeu lé gab nyang meunan tameurunoe satu hari gelap. Dia dah pikir ka beutôi nyang bahasa Indonesia. Hai tapeucocok bahasa Aceh, seupôt, seupôt gelap kan, hari siuroe, satu hari gelap saya tunggu bapak tidak datang. Hana teupeu lé gab, tinggi gab-gab nyan. Nyang keujeuet, nyoe ureuëng Aceh, DPR mantong hanjeuet bahasa Indonesia ya Aceh. Sabab sifeuet bansa geutanyoe carông gob hana geumeungaku, bangai droe hana geuteupeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyoe keujeuet geutanyoe ipeubangai. Ureuëng jih ipeubangai sigoron pajan, hanjeuet jok aneuk beusikula jeuet keu kafé geupeugah. Ka abéh bangai ureuëng mandum barô geupeugah sikula ureuëng lam pesantren. Ureuëng hanjeuet jok aneuk jeuet keu kafé. Padahai Nabi hana geuyue meunan, geuyue Nabi, "Man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man akhirah fa alaiha bil ilmi." Bahagia dunia akhirat dengan ilmu, akhirat dengan ilmu. "Wa man aradahuma fa alaiha bil ilmi," dua-dua bahagia, dua-dua beuna ilmu. Nyan Nabi. Dia peureulée meudeh, meudeh tapeugah, peureulée meunoe, meunoe tapeugah, meurok galak-galak droe laju. Nyang keujeuet hati-hati mi, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadis ngon teumipée. Akhé masa masen teuka sira mamèh, pancuri meukitab, hadis ngon ayat ala keu meungkèh. Tanyoe bangai ka keuteun kok aju. Kaum muslimin yang berbahagia, kembali mak lôn peugah keu masalah Muhammad. Jadi, mi dan sekalian, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutanyoe sayang that, hana taturi teungku lom Nabi Muhammad. Ban saboh donya tuha lôn dakwah. Ureuëng dakwah di Aceh overdosis hanseb teungku, thon nyoe ya ulôn, thon ureuëng, thon keu ureuëng laén nyang ka likot ureuëng laén lom. Peugét mulod khauri lahé Nabi, lahé Nabi luar biasa di Aceh, iklik donya. Nyan lôn jak dakwah u Pasifik Pulau Pinang, 17 boh isi leumo, 30 boh kaméng. Jiundang lôn u Jakarta bak kopi komunitas ureuëng Pidie, tujoh boh leumo, 15 boh kaméng. Jiundang lôn tuan bak komunitas Samalanga, na isi leumo meulhée boh. Bak komunitas Bireuen bak SCTI meunan cit. Meunyoe di Medan bak Aceh Sepakat juga demikian. Luar biasa meunyoe ureuëng Aceh peuingat lahé Nabi. Peuduek dakwah luar biasa. Tapi nyang peureulée lôn tanyong bak ureuëng sabe-sabe, lôn karab maté, donya karab kiamat, tieb-tieb thon tapeugét ulang tahun memperingati lahé Nabi. Peue jeuet teuma geutanyoe Nabi gohlom taturi? Kiban? Nabi gohlom taturi nyoe paki. Nyan dakwah rata gampông, tieb thon na dakwah, silih berganti teungku datang. Tapi Nabi hana taturi. Nyang na watée lheueh mugreb, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe, bak ulée titi ma neupreh, ya Muhammad, neubi syufaat kemudian hari, tayue preh droe bak Nabi. Nabi ada hana tayue geupreh. Sabab watée Nabi Muhammad geupeurintah lé Allah jak tarek nyawöng bak malaikat, trok keudeh geubi saleuem lé malaikat keu Rasulullah, sambot saleuem, kemudian geuyue piôh dan sebagainya, cerita ju geutarek nyawöng. Meunyoe hana setuju, bék tarek, woe keunoe, kheun Tuhan bak malaikat. Tapi na ureuëng ceramah geupeugah Nabi Muhammad, meunyoe hana malaikat geugiduek, ipo tuleueng sikét sahoe. Peue ka geuham. Ini peugah dah. Jadi, meudanak sekalian, hana geuteupeue, hana geuteupeue, maka gura-gura mantong, nyang penting nyan beugalak ureuëng dan peugah haba. Peugah peue nyang galak keudroe. Meudanak sekalian asoe syeuruga, watée sukratul maut Nabi trok nyawöng bak haleukom, geulisah Rasulullah, geutanyong lé malaikat, "Peue ka buet hai?" Peue teuingat keu peurumoh, teuingat keu aneuk, teuingat keu cuca, peue teuingat keu donya mantong. Kon pakon si geulisah that teuma, teuingat lôn keu umat. Sedangkan lôn mantong disinoe tiep-tiep uroe dalam desya. Nabi Muhammad saat sukratul maut mantong teuingat keu geutanyoe. Pulang watée ka maté, watée ka geuwoe nyan bak Allah, tayue preh lé geutanyoe, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi mah neupreh, ya Muhammad, neubi syufaat kemudian hari." Geupreh Nabi. Uroe akhirat teungku jalan nyang keusaboh sagai, menuju syeuruga pih jalan nyan, menuju neuraka pih jalan nyan, sirat mustaqim, saboh sagai. Meumiliar ureuëng, rot nan tamong, rot nan jak. Jadi tayue preh Nabi bak ulée titi, titi jih saboh, inan hana lhée ka lagée padang jai that titi. Di akhirat jitôk saboh, geuduek Nabi geupreh keu tayue preh. Preh geutanyoe. Itu tajak-jak jaroe keu tapike awak mita seudeukah, bak ulée titi geupreh ramé that ureuëng. Padahai Nabi ka tayue preh hana taturi. Hana taturi Nabi. Nyoe karab kiamat donya-donya. Seuteulah wafeuet Nabi geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhi Al-Hakim. Nyoe meu'ah teungku. Hai Fadhi Al-Hakim, peue jeuet keu dakwah jameun Nabi, tiga geupeugah haba jilôb lam utak ureuëng sampai maté. Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah ureuëng dakwah. Silih berganti ureuëng datang jak dakwah. Pakon manusia klo aju-aju. Peue jeuet? Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut, sesuai. Nabi tukang peugah, dia tukang deungoe, kan beutôi? Uroe nyoe dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh saban lagée ureuëng meukat beusoe teumeulo ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Maka ureuëng hana taturi Nabi. Mi dan ayah sekalian, geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi pane taturi, nyoe salah. Lôn lahé bak ma lôn buta, Teungku. Neuculok capli lam babah, neutanyong peue neupajoh Teungku Kasem, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet keueum. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, beumaté han takheun capli, takheun sira. Nyan keu Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan Teungku dalam dua kalimah syahadah. Maka takheun mantong hana tateupeue, hana tapahami, takheun-kheun keudroe. Lagée Cina meulaboh. Watée tsunami ureuëng lam meuseujid geumeuratéb meulaboh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Cina i luwa bak teras ubena, i luwa jih. Jipeh na rumoh kabeh iba tsunami. Jih ka hana jiteupeue la ilaha illallah. Meuitu-meuitu-oh kheun dan meuiteupeue pih hana. Ureuëng i dalam la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jih i luwa bèk geupeucrok lé ureuëng Aceh, ipeusewa irama mantong. Yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah. Ikeu ramé-ramé i luwa, hana jiteupeue tujuan. Asyhadu alla ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah. Terkandong 20 boh sifeut Tuhan di dalam jih. Mustahil 20, harôh saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh sifeut Nabi wajéb, peuet boh mustahil, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak syahadat tauhid. Sikureueng bak syahadat rasul, 41 bak syahadat tauhid. Óh tapeusapat bandua, jumlah 50. Nyang geupeugah-peugah lé ureuëng iktikeuet 50, aqaidul iman, nyan keuh inan iteubiet. Dibeudôh ulama geupeugét kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe bak ilée Tuhan tapeugah nyang peureulée taturi, Nabi Muhammad nyang tapeuingat tieb thon hana turi. Man kiban ka cit peugah. Ka jeuet ngon seumayang mantong, kiban atawa bak Allah hana taturi Allah, maka kheun ureuëng tuha, kafé kota seumah patong, kafé gampông seumah tika. Nyang keujeuet lôn yue deungoe bak umi dakwah lôn siat, mungken jeuet keu amal baik droeneuh ngon ulôn tuan. Seumoga mak dan ayah sekalian taturi Nabi Muhammad. Sabab ipeugah lé ureuëng, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Ibeudôh bui, ya cu boh bui uroe nyoe lam gampông droeneuh, beungéh ureuëng po boh bui. Geutak bui nyan. Tapi meunyoe boh birah isungkét, hana beungéh, bak-bak hana masalah. Pakon meunan, bak birah hana beungéh icu lé bui, ata itimu keudroe. Bak bui hék that geupula beungéh. Nyang keujeuet meunan cit geutanyoe, uroe nyoe dipeuanco Islam, reuloh aju keudeh. Hana masalah, sabab lahé bak ma teuh kana Islam, hana roh beujuang. Tapi meunyoe mantong udeb para sahabat Rasulullah, weueh até geukalon Islam lagée nyang teujadi. Nyang keujeuet mi dan sekalian, sabab geutanyoe seolah-olah óh maté hana lé tanggong jaweueb. Maka geutanyoe kon maté seubeuna jih, pinah teumpat. Man tanyoe bahasa taga lagak-lagak geupeugah, lagée bak lôn teuh maté ureuëng seunang mak-mak geuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman. Mama teuh seunang. Bang deungoe pengumuman bak mi. Hai wa rahmatullah, kon syeuruga teumpat teuh. Ma aneuk lôn ka geubri syeuruga lé, hai wa rahmatullah. Bak pip sabu-sabu overdosis maté, wa rahmatullah nyan. Ateueh pruet inong balée itak lé ureuëng gampông putôh dua, wa rahmatullah nyan. Jieb minuman pip ganja mabök, ék honda itipak lé moto maté, wa rahmatullah nyan. Pakon han geupeugah nyang seubeuna nyoe keu geutanyoe lukis bahasa nyang lagak-lagak sagai. Buet ada hana-hana peue. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan telah berpulang ke rahmatullah. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan keunan tuan peurumoh teuma atra Allah. Geubri keu geutanyoe. Teungku Kasem jeuet peugah haba ngon droeneuh kareuna na kalam Allah. Lheueh lôn droeneuh duek-duek hinan kareuna na basar Allah. Deuh lôn deungoe watée neumeuhôi kareuna lôn na sama Allah. Teuga lôn kareuna iradah Allah. Trok lôn jak keunoe kareuna, teuga lôn kareuna kudrah Allah. Trok lôn jak keunoe kareuna iradah Allah. Meumet-met lôn kareuna hayat Allah. Carông lôn beuôk kareuna ilmu Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam geucok pulang lé Tuhan. Innalillah, milik Allah, kembali kepada Allah. Teungku Kasem teuéh ateueh peuntas malam nyoe. Babah teuhah han jeuet meudutoe. Mata teubleuet han deuh keumalon. Geuluruhu han deuh lôn deungoe lé tan meuhôi. Tuleueng lôn hana meugrak lé. Inong tari lôn hana galak lé, hana lé nafsu, hana lé iradah. Sapeue han jeuet lôn peugah lé, hana teupeu sapeue, ilmu ka geucok pulang lé Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Milik Allah, kembali kepada Allah. Tuboh nyoe teuéh sinoe, ho keuneuk ba? Keuneuk culok lam tanoh, khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanoh keuneuk sak lam tanoh keudeh bak sot. Tapi hana sadar, geupike ureuëng teuka maté ka abéh urusan, padahai kon maté geutanyoe. Pinah teumpat dari alam sulbiyah ke rahima, rahima ke alam donya, alam donya alam barzakh. Nyan tajak bak kubu watée uroe raya kon hinan mak teuh, kon hinan ayah teuh, nyan kuburan geutanom bék khét bék ya culia asée teuka. Nyang alam jih kon hinan, alam barzakh, hana sempurna hinan, sungkét laju. Hana masalah. Mi dan ayah sekalian asal syurga, dari alam barzakh geubangkét u alam mahsyar, alam mahsyar geupinah u alam baka. Geutanyoe kon maté, pinah teumpat. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Lôn peuudeb kah, summa yumitukum. Lôn peumaté kah, summa yuhyikum. Lôn peuudeb lom kah, summa ilaihi turja'un. Geuhalau di hadapan Allah. Seolah-olah ban maté ka abéh urusan. Na amphon desya jak ureuëng Samadiyah lam gampông. Wan bah ulée jak meunyoe. Kok gak nyan meuninggai, apa ramé ureuëng meudoa. Ban bah ulée ureuëng meudoa, ureuëng Samadiyah. Di peureuté Samadiyah nyan tarai, lagée ureuëng maté nyan jih. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh jeueng ku imum, geukacut ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan abéh ie kupi gob hana trok pahala keu ureuëng maté. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, doa keu Allah ilée, lagée lôn meututoe ngon droe deungon panitia. Watée lôn teugon nomor panitia, iék bak satelit, dari satelit barô itamong lam HP geuh nyan, barô na komunikasi ngon Teungku Kasim. Meudoa keu Allah ilée, 'oh geuteurimong Allah barô geusak lam punyueng droe. Teuma ilmu lam agama hana teuteumpu kiban trok bak Allah. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat peungenalan dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe meunan, nyoe Bruek Nab, nyoe pat pusat. Antara Bruek Nab ngon pusat, di teungoh-teungoh makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Mampakah inoe teumpat. Miseu hana meungok-ngok, hanjeuet teungku lagée iték teurompeuen, jeuet. Iji geungok-ngok nyan ngat muqaranah, ngat meusapat antara bacaan deungon niat, deungon niat tanyoe. Jadi, la ilaha illa Allah. Meunyoe ka jeuet tapeuduek bak teumpat, jeuet deh bèk tangok-ngok. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jeuet. Pakah inoe teumpat teuma? Terminal moto. Moto L100 atau moto jumbo, moto putéh-putéh inoe, i Lhok Bata terminal. Ibeudôh moto nyan dari tapat, dari Meulaboh, ini jak u Medan. Trok keunoe Banda Aceh, kon bak terminal itamong, jak preh sewa keudeh u Krueng Raya, jak ina ureuëng ék meurôh-rôh ni. Sedangkan terminal nyang pat i Lhok Bata. Ijih hana idang bak terminal, trok keunoe Banda keudeh jih jak u Krueng Raya preh sewa, ina ureuëng ék, peugah that. Jadi, meunyoe kon bak teumpat zikir han trok bak Allah, nyoe hinoe peureulée ilmu. Bèk tapike nyoe ka urusan kalian ureuëng ka jeuet ka gét that. Nyan hanya sekedar untuk memperkuatkan ukhuwah Islamiyah sagai. Meunyoe harapan bak droe teuh kon bak gob. Tameudoa keudroe, taseumayang keudroe, dumpeue keudroe, nyoe inoe kon meunan, beuet hana lé ureuëng, teupeu hana lé. 24 jeuem bak kafe ureuëng uroe nyoe. Uroe jih watée lôn tuan muda-muda, teungku muda droe muda lôn, tapupa panyöt seurungkeng watée lheueh taraweh. Tabeuet. Mic hana, teupeu tan, su-su teuh ram abéh watée beungoh. Nyoe inoe meulasah ka gét, listrik ka na, mic ka na, ureuëng beuet hana lé meulasah watée puasa. Meu i rumoh hana geubeuet lé, teuh maté geusagai, geujok péng lé aneuk bak ureuëng laén nyang pat péng 15 juta jak beuet bak kubu yah lôn dak. Hantom geubeuet ai lôn teungoh udeb. Nyan kalon tu. Peugah lom seulama na ureuëng beuet, hana geusu'ui malaikat. Ipike malaikat geuh Iblih yo keu Quran, geujak-jak keunan. Nyan droe teuh watée maté pakon han tabeuet. Pertanyaan di yaumil, di alam barzakh teungoh ma imamuka, teuh imum gata, imum Quran. Imum Quran. Quran itu siapa? Muhammad. Kiban jeuet keuneuk peugah Quran Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad. Nabi laén hana Habibillah, gobnyan nyang na Habibillah. Geutanyoe sunat geuyue baca bak Yasin setiap malam Jumat sigoe. Seolah-olah kon sunat, cit wajéb tabaca. Pakon? Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Nabi laén alaihi salam, bak gobnyan sagai sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan Yasin soe? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan, "Kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin dah, Yasin meuka-eungkot, kon Yasin Muhammad." Maka mi dan sekalian, Yasin até Al-Quran. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin, Quran, huköm, Muhammad. Nyang keujeuet nyan beu tabeuet peue-peue. Mayang peue-peue. Beuet peue-peue, nyan piôh-piôh boh keudroe. Hana payah keureuja sapeue lé nyoe, ka jeuet peue-peue. Nyoe ci neubayangkan siat watée maté pakriban. Nyang keujeuet mi, teungku, adék, umi sekalian. Talakée bak Allah, droeneuh maté, lôn maté. Nyang teuingat nyoe keu kiamat donya, keu maté hana teuingat. Nyang keu kiamat donya, uroe teupeu geupeugah harab kiamat. Nyang maté geutanyoe hana teuingat. Padahai leubeh toe maté ngon kiamat. Leubeh bagaih maté deungon kiamat, tapi keu maté teuingat, keu maté teuingat, keu kiamat teuingat, keu maté hana teuingat. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, mudah-mudahan talakée bak Allah geutanyoe beuteubuka pintoe até. Ka. Meunyoe Muhammad, meunyoe meunan kembali kepada Muhammad. Nyan. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutanyoe hana taturi lom gobnyan. Nyang tabaca na sabe. Nyang keujeuet cara turi Nabi deungon sifeuet Nabi. Maka geupeulahé gobnyan melalui Abdullah dan Aminah. Nyan watée lahé Nabi, malam lôn peugah bak Isra Mi'raj di Sigli, lôn peugah bak ureuëng, sayang lôn keu ureuëng. Malah doh han geupatéh haba lôn, sabab lôn ka neurusoe Teungku, Teungku Kasim meukat ubat. Ithée lôn ureuëng meukat ubat. Trok Malaysia peugah Teungku Kasim jual obat. Jakarta meunan cit nanti ada pembicaraan ceramah dari Aceh, Teungku Kasim jual obat. Jak u Blang Pidie lagée nyan, jak u Medan lagée nyan. Trok lôn lakée meu'ah. Lakée meu'ah Teungku kamoe peugah droe ureuëng meukat ubat. Bandum ilakée meu'ah. Teuingat lôn keupeue ilakée meu'ah. Rupanya watée lôn baca-baca sebab-sebab ilakée meu'ah lôn watée lijak komentar Teungku Kasim meukat ubat. Karena ureuëng meukat ubat nyoe hina. Hina ureuëng meukat ubat bak keulimong hina. Lôn peugah ilôn hana payah lakée meu'ah, hana hina buet lôn. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Geupeujeuet lé Allah, geubri buet nyan buet Allah bri nyan. Thon 75 ka lôn meukat ubat. Pane hina nyang hana hina. Lôn peugah ilôn. Meunyoe tapeugah hina ureuëng meukat ubat, lôn peugah bak droeneuh, dokto peue meukat mampli. Ci neupeugah that. Nyan dokto hana droe-droe seumah keudeh peue meukat pli kon ubat. Meunyoe meunan nyang hina kon karena lôn meukat ubat lôn. Hina lôn bak pandangan ureuëng karena gasien. Nyan meunyoe gasien kon meulôn adak droeneuh hina. Neuboh nan aneuk na Abdullah. Droeneuh gasien, teureuk jak u Cakeueng, watée uroe peukan Cakeueng, jak u Cakeueng jih ka rayeuk. Nyan meunyoe hana péng, ho nyang jak hei lé ureuëng idolah. Watée tuha nèk lah ikheun. Geubon na lé mak teu Ismail. Hei lé ureuëng watée tajak u peukan teuseupôt Imae. Meunyoe ka tuha nèk eh bak meunan. Tapeudong Honda bak binéh reuôh hanjeuet ijak gob. Lé ureuëng teupo rangkeum ipeudong meutajak hanjeuet. Atra Imae nèk lé maun nyang geupeugah lé ureuëng. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudong keu meuseujid, tapeudong meujangak-jangak ureuëng that tari moto nyan. 3,5 M saboh yum, tabuka pintoe meujungkat lagée pesawat keudeh u langét. Seupôt moto nyan hantom takalon. Geujaweueb Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wab na péng. Nyang keujeuet jih bék salah Teungku, maka ureuëng jameun ka hana geuboh nan aneuk geulagak-lagak lé. Nyoe lahé itam geuboh nan si itam, jika geuteupeue hai hôi pih tarayeuk ada geuboh lagak-lagak that. Nyoe lahé itam geuboh nan si itam, lahé panyang geuhôi si panyang, lahé putéh geuboh nan si putéh. Nyang inong-inong nyang tadiri geuboh nan si buleuen, hana lagak geuhôi si khéng, wadah itu geuboh si cungoh ju meunan. Nyan buet ureuëng jameun lagée nyan mandum nyan. Inoe nyang na turot tanyoe awak Batak teuh. Turot tanyoe awak nyang saban saboh nèk ngon awak Batak lahé aneuk reubah rumoh. Nyan iboh nan aneuk si Martumpang nyan. Teungoh lahé aneuk ka teuka ie raya, ka itôh ujeuen, iboh nan aneuk si Naga. Pai lahé aneuk ipok angén, reubah rumoh-rumoh, nyan iboh nan aneuk itampu balon. Teungoh lahé aneuk mumang mai kureueng darah, iboh nan aneuk si Putar-putar. Meunan lahé aneuk beukah ijamak, iboh nan aneuk Penjahitan, meurok keujadian pih awaknyan. Lagée geutanyoe saboh nèk geutanyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asal surga, lôn tuan hina bak ureuëng, karena hana sen. Maka mak dan sekalian lôn peugah bak droeneuh nyoe neucok keu iéleumé, kon keu pribadi lôn, sama-sama talakée bak Allah beuteubuka pintoe até. Jadi Abdullah nyoe, Abdullah sengaja Allah piléh yah Nabi Abdullah. Pakon han geucok Abu Lahab yah Nabi? Kafé. Geucok Saidina Hamzah nyang Islam. Hai hawa geucit Nabi, kan teuga lom Saidina Hamzah, pakon han meusti Abdullah. Ma geuh meunan cit pakon meusti Aminah. Pakon han geucok i Fatimah, i Fatimah jak pinang lom Abdullah. Péng le ureuëng malém geutulak lé Abdul Muthalib han geutueng. Pakon i Fatimah geupiléh lé Tuhan. Eh, pakon si Aminah geupiléh Tuhan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Muhammad uswah hasanah keu geutanyoe, contoh teladan. Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, Abdullah hamba Allah. Yah Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Óh maté droeneuh maté lôn hana geuhôi teungoh lé geutalkin manyét lé Teungku Imum, hana geuhôi geujak bak kubu, "Ya Muhammad Kasim bin Sulaiman," hana geuhôi nyan lé Teungku Imum. Panggilan Teungku Imum watée talkin manyét geutanyoe, "Ya Abdullah," nyang agam. Nyang inong hana geuhôi hai Sauda, "Ya Amatullah." Ureuëng agam Abdullah geuhôi, ureuëng inong Amatullah. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Maka sengaja Allah pilih Aminah keu sebagai ma Nabi karena Muhammad uswah hasanah kepada geutanyoe. Teuma tanyoe han tacok contoh bak Nabi. Padahai keunan ayat bunoe lôn baca, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sungguh Muhammad geupeulahé lé Allah rahmat keu geutanyoe. Tapi meunyoe hana taikuti jejak-jejak Muhammad, nyoe singoh mi dan sekalian sayang. Sebab tanyoe uroe jih jiklik donya, jiklik binatang, jiklik segala alat batée-batée meudoa bak Allah, beulahé peumimpin nyang adé saboh. Watée jahiliyah watée nyan, awak jahiliyah peureulée keusie 2 kilo bak kibah bak unta, ikoh aju pungo unta. Nyoe rupa leumo, ikoh leumo aju 2 kilo sie. Nyan ipeuleueh aju leumo, leumo ka reuhah pungo binoe. Ka icok sie lé awak nyan 2 kilo, leumo iklik 24 jeuem. Bak ilée pri manusia meupri binatang tan watée nyan. Maka giklik donya ilakée beuna peumimpin geupeulahé lah Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil." Ureuëng inong jih hana yum udeb-udeb itanom. Nyan kalon keu rahmat deungon nara Muhammad. Dan donya nyoe hana lé bala uroe nyoe. Bék neupike na bala. Nyoe watée lôn peugah ilôn tsunami Aceh kon bala, dihujat lôn bak YouTube luar biasa. Neujak beuet Teungku Kasim keudeh droeneuh hana iéleumé, droeneuh ka ubat, meuneubeuet tan keupeue neupeugah nyang kon-kon. Kiban jak peugah do tsunami nyan kon bala. Hana lôn tanggapi lôn Teungku. Peue nyang peugah meudawa ngon awaknyan. Bak YouTube dan meudawa klo teumantong, malée teumantong. Habéh mama di teuka lawak meudawa inoe peue yum. Kon bukai na. Ci neukalon na bak YouTube. Kiban cara awak meudawa bak TikTok awak Aceh. Awak inong pi luar biasa ata lam pingang ipeuteubiet u luwa. Nyoe iteupeue lé gob malée teuh lagak baju basa Aceh tu. Nyan ban ureuëng geutanyoe. Mai peugah lôn hana lôn beuet ka hana, memang beutôi lagée jipeugah. Hana lôn beuet ilôn bak ma jih, bak ureuëng laén na. Ya peugah nyang gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak Aceh hai nyoe ada hana tabeuet jeuet. Jeuet hana tabeuet di Aceh. Pakon majlis taklim tiep sigoe minggu na sigoe sijeuem. Sibuleuen 4 jeuem, sithon 48 jeuem. Ci jak bak majlis taklim sithon. Duek deungoe ata teungku kheun kitab. Malém cit, tateupeue cit. Lôn tuan gampông Samalanga. Pesantren nyang tertua di pesantren Samalanga nyan, nyata teunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Azib di Labuan Haji. Aneuk Abon Azib uroe nyoe meukawen ngon Walid Hasanun nyang ikheun-kheun Abu Mudi. Walid Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuk Gura Jalai. Gura Jalai apa lôn ilôn, pak cék lôn, aneuk nek. Nyan Tu Bulukaini nyang pat Ilong Bata. Barokon ketua Taliban, jinoe ketua PAS. Geupimpin aneuk yatim Ilong Bata. Pesantren Ilong Bata, Tu Bulukaini, aneuk keumuen lôn tuan. Ayah Cut Trueng ipat Keurumane, meuribée droe murid. Meunyoe na pertemuan ulama, meunyoe hana ayah Cut Trueng, seolah hana hasah bu. Meuribée murid, ma ayah Cut Trueng, kak lôn. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudak beulôn Abu Lahab. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, kareuna lôn peugah tsunami kon bala, icaci lôn. Pakon kon bala tsunami? Sabab wa ma arsalnaka illa rahmatan. Meunyoe mantong geubi nyan lé Allah bala keu ureuëng Aceh, berarti hana rahmat. Bateue ayat nyan. Gadôh sifat rahmat rahim Tuhan. Bék tapeugah bala, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad beutôi. Nabi laén geulakée bala bak Tuhan, "Ya Allah, neupeutreun bala keu umat lôn kreueh that teungkurak." Geutak ngon geulanteue, geupeujeuet keu bu. Watée bak Nabi Muhammad trok u Taéh, ipoh Nabi patah igoe-igoe, treun malaikat. "Izinkan keu lôn Muhammad, ngon lôn gulong awak Taéh." "Bék, ka ipoh droeneuh igoe-igoe ka patah, dak ipoh lôn pih bék." Man pakriban cit, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, beri petunjuk kepada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Hana geuyue poh umat lé Rasulullah. Nyang keujeuet meunyoe na lom bala lam donya, bateue atra ayat nyan. Jadi tsunami kon bala kon. Ujian Tuhan, kon cit Tuhan kon guru sikula. Cobaan Tuhan kon boh lamsat di Indrapuri. Nyak coba-coba, terkadang na masam. Meunyoe meunan ujian kon, cobaan kon, bala kon, nyang nyoe peue cit, nyang nyoe 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Tiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asée. 32 thon RI ngon GAM diprang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 32 thon berjalan mulus. Jitreun manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM bék korban ureuëng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak han item damé, geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8 teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun Teungku? Seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureuëng Aceh korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami Aceh, aneuk muda cat keueung ijak u sibrée watée uroe. KTP itipék bak dhoe, watée iwoe tapak bak rueng keunong. Yoh gohlom tsunami, lé tsunami na lam nyan ci peugah. Meunyoe meunan hana lé tsunami, seungsara membuat nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah, ka syukur ngon kutamah. Ngon nikmat nyoe meunyoe ingkar dan kufur kucok pulang. Mi dan ayah sekalian, seandainya bansa geutanyoe di Aceh, droeneuh ngon lôn saban. Seandainya tasyukur ngon nikmat tsunami Allah bri baroesa, beudemi Allah lom Aceh nyoe siteungoh merdeka. Meunan lé tsunami teujadi timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum. Nyoe keuh, "Wala in kafartum," ingkar kheun kah kheun Tuhan. Geutarek pulang. Hana sulet Allah. Bék salah, nyang keujeuet inoe teungeut jih sapeue hana lé ibi. Nah, ipeugah ureuëng ibi 70-30. 70-30, 70% ureuëng Aceh, 30 u Jakarta. Tapi kon ipeugah keu ureuëng Aceh 70-30. Mawah bagi lhée. Saboh ilong dua ikée, sapeue hana idéh, bandum icok keu jih. Hai 70-30, keu nyoe mawah bagi lhée. Bagi lhée icok keu jih, saboh ilong dua ikée keu Jawa. Ka hana idéh sapeue lé. Na pabrik raksasa 9 boh di Aceh, icok keu jih limong boh, ijok keu ureuëng Aceh peuet. Gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Iskandar Muda, pabrik kertas KKA, semen Andalas Banda Aceh, nyan woe u Jakarta. Ibi keu ureuëng Aceh peuet boh pabrik. Nyang pertama pabrik keunan beulangong icok keu. Nyang keudua pabrik bata, daerah Ron nyan. Nyang keulhée pabrik sira dulu. Nyang saboh teuk Aceh Timu ipai duek pabrik arang, nyang keudua keu geutanyoe peuet boh. Nyoe akibat pakon hana tasyukur nikmat Allah. Tapeusombong droe teuh seolah-olah nanggroe nyoe ata mak geutanyoe. Maka mi dan sekalian, Allah hana sulet, innallaha la tukhliful mi'ad. Tapeugah teuh bala, hana bala lam donya. Peringatan nyang na lam donya, lom na aneuk dara saboh raya pruet i luwa nikah. Peue keu lé droen? Nyang kukaté geubi bala bah beujra. Kon bala nyan. Aneuk lôn raya pruet di luwa nikah, pelajaran untuk droen. Droeneuh pih na aneuk dara, neubèk lagèe aneuk dara Teungku Kasem. Nyang keu pelajaran geubi keu droen lé Tuhan. Pelajaran keu lôn, óh lheueh na saboh, bèk na saboh treuk lheueh nyan. Nyan ban, tapi nyan hana jeuet keu pelajaran nyoe, ka lheueh huköm gob keudroe teuh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, sabab geupeugah meunyoe geubi bala lé Tuhan lam donya, geutanyoe agam teungku meu'ah lôn peugah, meunyoe tameuzina, tanyoe agam, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat, beuna lhèe teuh ubé bak u raya óh nan panyang. Nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan i donya, óh na uroe ka keuhan jeuet jak moto lé Medan, ka meucaru-caru ngon atra gob dum. I Medan meuputa jaroe ju ureueng meuzina ki, ureueng meuzina kiban jak moto. Ka lagèe mi lam rak, ka jeuet beuna lhèe beu-beu sapo. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, geupeugah i Aceh hana ureueng meuzina, pakon hana? Ai na peulisi syariat geupeugah, nyang idrop i lam tah beurasa jihuköm 12 thon, sampoe ngon malam nyoe gohlom lheueh. Soe? Peulisi syariat, tukang peulaku inong gob. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina, peujabat makin leupie, makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lheueh RP, bah kana RP kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeuglah kita bisa ayue ngon kon. Rata sagoe inoe na ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubit bala lé Tuhan lam donya, geubit bala ubé bak u raya onan panyang, tiga-ga tanijak u Sigli tanyoe. Dari hinoe keudeh u Lam Barô tahu anjih takheun 3 minggu ka trok. Trok keudeh taseutôp ai lhèe reutôh, ho neujak pak, neujak u Sigli dak nyan pun. Nyang ka tanyan oma barang han lé droeneuh mantong jeuet. Ka han mungken takeubah boh tajak keudeh. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan mimpon jeunèh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak isim nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom neusaba hana azeub lam donya nyoe. Nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Gét tapeubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah. Pajan geubalah? Uroe akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Hana lam donya. Meunyoe meunan mi keumbali uswah hasanah Muhammad, Abdullah yah Nabi. Hamba Allah, amanah terpercaya ma Nabi. Soe peucaya ureuëng inong? Ci peugah that. Allah. Ureuëng inong geupeucaya lé Allah. Watée lahé aneuëk hana geujok bak ureuëng agam aneuëk. Kullu maulidi yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé nyan beureuséh bak droeneuh geujok aneuëk. Peue Tuhan bangai? Pakon hana geujok aneuëk lé Allah bak ureuëng agam? Allah Maha Tahu. Meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, ureuëng agam hana geupeucaya, nyang geupeucaya droeneuh, maka geuboh nan ma Muhammad amanah keupeurcayaan Allah, geuyue peutimang aneuëk nyang lahé lé Tuhan. Maka nyan keupeurcayaan Tuhan nyan. Droeneuh ureuëng inong geupeucaya lé Allah. Nyang keujeuet aneuëk geujok bak droeneuh. Tuhan Maha Tahu. Meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, han udeb aneuëk miet meusaboh. Han udeb aneuëk ngon ureuëng agam, hana pun jak pike-pike nyan. Di ureuëng inong meunyoe iklik aneuëk, ganyang-ganyang geuklik. Ureuëng agam ci boh aneuëk laén beudah ureuëng inong jak u peukan neueu aneuëk, siap meunyoe ka iklik, neuyo-yo, ka jeuet jak aju leukot droeneuh iklik aneuëk. Geuyok-yok. Kulha bak takue ngat teusé lidah keu keudeh. Hana galak that ureuëng agam keu aneuëk. Ureuëng agam bék ilée keu aneuëk, meukeuma jih hana that galak. Phon-phon, yo ban-ban geumeukawen. Na meusigoe minggu, 20 uroe lheueh meukawen, jak u peukan Banda Aceh. Meugila kulét pisang. Nyan awak meukat pisang geuteunak. Até kulét pisang di jalan, geupike jalan ma keuh. Gok-gok para reubah, geuteunak ureuëng meukat pisang. Sabab ban geumeukawen. Na meudua boh aneuëk jak keulayi lam peukan Aceh, meugila kulét pisang, brah reubah. Cit buta ka hana ka eu kulét pisang birai nyan. Ka beda na bahasa. Ureuëng nyan ureuëng meukat pisang geuteunak nyoe droe dan cit buta ka hana. Nyan sifeuet ureuëng agam. Ureuëng agam meunyoe mangat le lôt, meunyoe gét le hawa. Hana patéh singoh beungoh woe rumoh ureuëng inong takheun bu ureuëng agam. Boh ôk siôn lam piréng bu. Ôk, tarek siôn boh lam piréng. Ugoe lakoe jak jieb ié, jak sarapan. Rhah muka beudôh sarapan. Meunan geucrông bu ngon sendok, meukaleueng jih ôk droe siôn. Geuhôi aju keunoe ka jak lé. Meureuh that ka magun. Pingan geuproh droe geudhôt, bahkan keunong paleuet lom ôk lam pingan. Siôn droe ôk lam pingan, pingan geuproh droe keunong paleuet. Nyang beuklam bak boh langô ilabah, meulafah han jeuet geupaleuet. Hana beungéh sabab teungoh peureulée droe. Nyan sifeuet ureuëng agam. Nyang keujeuet han geujok aneuëk bak ureuëng agam. Hana patéh, maté ureuëng agam tinggai droeneuh. Aneuëk lhée boh. Aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung beuet, iteumeung rayeuk aneuëk ngon ureuëng inong. Maté ureuëng inong tinggai lakoe, aneuëk lhée boh. Lôn jamin aneuëk nyan meuglang. Han geuteumeung peurumoh aneuëk lé ureuëng agam. Ureuëng agam maté-maté peurumoh lagée kaméng lanok putôh taloe. Asai papeuet seupôt seugot ôk lagée aneuëk amplam leumoh lieh, nyan cok Honda Vario atau Beat beurangkat jak. Pat na inong balée meukat aneuëk, nyan keunan meusangkot geuh. Papeuet beungoh geuwoe teuka. Mahai teuma meuglang na nyang keuneuk peugah that. Nyang keujeuet aneuëk lé Allah geujok bak ureuëng inong. Kullu maulidi yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé beureuséh. Maka ureuëng inong peulara aneuëk deungon ilmu agama. Nyoe contoh bak Nabi bandum keu geutanyoe. Itanyoe, nyoe pahala tapeugah nyoe rayeuk, pahala deungoe rayeuk, pahala mulod rayeuk. Cuman tinggal sagai cara keureuja pakiban. Sabab meunoe lôn peugah, kareuna lôn cerita Abu Nabi tuwoe ka iplueng ho laén. Peristiwa i Sigli watée Isra Mi'raj. Jadi lôn peugah lé lôn sabab ureuëng gampông geuanggap Nabi Muhammad kuto. Sering-sering teujadi bak ureuëng gampông, watée geucerita Nabi geublah dada, geupeugleh até. Paham ureuëng gampông geutanyoe, Nabi Muhammad kuto. Watée dakwah lôn, lôn peugah i Sigli. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geublah dada lé malaikat, geupeugleh até, geupeusuci Nabi lé malaikat, geuiktikeuet lé ureuëng Nabi kuto, nyan murtad. Ibeudôh ureuëng nyang lapor lôn bak Abu Ishaq Langkawi, ulama Aceh Pidie. Malam lôn peugah haba i Kuman Tanyong, geuhôi lôn lé Abu Langkawi. Na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geublah dada, gleh até murtad. Na lôn peugah. Tapi kon ona na bu ona cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geublah dada, geupeugleh até, geupeuék u langét lé malaikat, geuiktikeuet Nabi Muhammad kuto, nyan murtad lôn peugah lôn. Jadi, meunyoe na droeneuh deungoe singoh Nabi Isra Mi'raj geublah dada geupeugleh até, bék na syok lam prasangka lam tuboh Nabi kuto. Hana kuto Nabi. Nyan uswah hasanah, lheueh gleh até Nabi, geupeuék u langét, barô geuteurimong seumayang, zakat, haji, fitrah, seuteulah beureuséh até barô beukeureuja amal. Keu geutanyoe, contoh, di watée meugreb, subhanallah, meulasah, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah? Bék lé takheun lé geutanyoe meusidroe pih, Tuhan Maha Suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci, peue tasurak tanyoe beureutoh mimi meulasah watée meugreb? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu gobnyan óh meugreb subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok barék. Nyan kiban meunurot teungku. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka bék peugah Nabi kuto, hana kuto Nabi. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhatatani. Watée neuduek lam kawala manyang baho di Maulana, au wiladah atan meuligan ka meukhatan nyang masana. Wiladah mak lahé bak ma keu Nabi hana meudarah. Ka meukhatan kiban tapeugah kuto Nabi Muhammad. Molot i gampông droeneuh uroe nyoe. Neuundang ureuëng pesantren nyang meuzike molot. Istighfar watée trok keunan, "Astaghfirullahalazim." Abéh istighfar peue geukheun? "Ya murhaban ya nurul aini." Murhaban, selamat datang, nur cahaya. Nyang geusamot 12 Rabiul Awal, pagi hari Senin, 571 Masehi, nyang geusamot nyan nur. Maka pagi hari nyan, saat nur lahé, terbang ke Ka'bah Baitullah, beureutoh patong 360 boh nyang iseumah lé kafé Quraisy. Apui Parsi menyembah, didawa Allah pi padam. Raja suatu laôt cut, air bumok u dalam. Yang lahir pagi hari itu, nur qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Kiban tapeugah Nabi kuto. Nyang keujeuet teudakwah Nabi peugah Nabi gasien, Nabi Muhammad gasien, mi. Nabi Muhammad gasien. Peue gasien, ya teuh. Nyoe cat keueung ata Nabi Muhammad. Donya ata Nabi Muhammad. Langét ata Nabi Muhammad. Isi segalanya ata Nabi Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meuhana kareuna gata Muhammad sapeue hana lôn peugét. Bandum geupeugét lé Allah kareuna Muhammad. Dari peue geupeugét? Intan, berlian, meuh, dari peue geupeugét? Dari nur Muhammad. Cuma meunyoe intan, berlian, meuh dari nur Muhammad, peue tapeugah bak masyarakat Nabi gasien, ci peugah that. Jadi tahina droe Nabi Muhammad hana turi Nabi. Nyang keujeuet peureulée mengenal dengan Nabi, pelajari sifat Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Mi dan ayah sekalian, aneuk geujok bak droeneuh, kullu maulidin alal fitrah. Maka ureuëng inong peulara aneuk siat atra keubah lé Allah Taala, kepercayaan. Yang kedua, até beugét, lidah beugét, ibadat tepat watée. Ureuëng inong lidah beugét, até beugét, ibadat tepat watée, khadam suami maséng-maséng, watée maté mak droeneuh kareuna Allah asoe syeuruga. Han saba ngon ureuëng agam. Ureuëng agam watée maté beurlaku, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Geupeurtanyakan oleh Allah bak geutanyoe mandum. Karena pakon? "Kullukum ra'in wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyah." Ureueng inong hana geupeurtanya banyak oleh Allah. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watée, khadam suami beubeutôi, até maté asoe syeuruga. Pakon jeuet keu meunan? Pat beda ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong dasar phon hana geupeugét bak ureueng agam, dari sôk ureueng agam geupeugét keu ureueng inong, geutarek rusôk Nabi Adam keu tuan Siti Hawa. Watée lôn dakwah i Kuala Simpang, itanyong lé ureueng beungoh-beungoh watée jieb ié thôn 82 peresmian pajak pagi Kuala Simpang. Itanyong bak lôn, "Teungku, beuklam neupeugah bak dakwah ureueng agam kureueng rusôk sikreh?" Hana lôn peugah lôn kureueng rusôk. Mana goe neupeugah Nabi Adam geutarek rusôk ureueng agam geupeugét keu ureueng inong? Meunyoe meunan ureueng agam kureueng rusôk sikreh. Neupeugah ilôn ikah lôn meupuntông na tom gaeu lôn nyan. Na ipeugah watée itu aneuk na puntông aneuk-aneuk teuma lagée mai. Hana meunyoe puntông mai mantong aneuk hana puntông. Nyang keubeuna na geupeugah lé Tuhan ureueng agam geupeugét bak rusôk ureueng inong, ka rusôk yah kah geutran keuma lôn peugah ilôn. Rusôk Nabi Adam geupeugét tuan Siti Hawa, nyang yah keu ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruj," yakhruj, ié nyang meucrét-crét. Nyang keu nyan jeuet keu ma ngon keu yah keuh, lôn peugah ilôn. Icukée palong teungoh jeuet jibeungoh lé ngon icukée. Gata na jaweueb watée gata that. Hai meurok iteumanyong. Ijih kiban rapat ipeh meunan daboh teutôp. Gampông lôn na aneuk cuben sidroe ureueng tuha. Meu'ah teungku maté hana geutem seumayang manyét teungku imum sampai lôn yue ilôn. Antong geuseumayang teuma udeb. Jadi midanat sekalian, ganya ureueng kaya, nyoe lôn peugah nyoe kon keu ganyan, lôn peugah keu iéleumé, beuluwah kubu, beugampon dosa lé Allah, ganyan Allah maghfirlahu, beugampon dosa lé Allah. Ureueng-ureueng kaya bainah geujak u peukan, uroe peukan, uroe Rabu, hana geusôk luweue, ija krông brok geupingang, kalau keuieng di dalam péng peunoh, sôk bak bajée hana geupakée. Geujak u peukan, geusadeue droe bak tiang listrik. Barang lagée nyoe bahô ateueh bahô geupeuduek barang. U geuba, boh rambot, boh saboh langsat. Trok keudè, trok peukan nyang meunoe geusadeue droe bak tiang listrik. U ateueh bahô. Ijak ureueng tiang padub awa bak u saboh taloe. 1 rupiah teungoh, dua boh 3 rupiah. Ci awa peuduek lôn piléh dua boh taloe lôn nyang gét-gét. Barang lôn meunyoe jeuet kabloe ateueh bahô, kabloe. Meunyoe han jeuet ka mita bak ureueng laén. Barang geuhnyan 'oh geuba u peukan beumaté han geupeuduek ateueh tanoh, takot jak priek pajak lé haria. Jak cok pajak lé haria. Jadi han geupeuduek ateueh tanoh, di haria kan puta-puta han jeuet priek keureutih, hana geupeuduek barang ateueh tanoh, ateueh bahô geumeukat barang. Keubai priek keureutih teuma hana bak tanoh. Kan cukôp parah ureueng. Hantom lé pih lé ureueng dum nan kriet lam donya, ka maté, karab maté nyoe hantom takalon. Geuhnyan meunan, ka haria han jeuet priek keureutih, nyan barang bak bahô lagoe uloh na geupuwoe. Peupeureulée jak cok pajak jih hana geupeuduek bak tanoh nyan. Bak saboh uroe geupuwoe péng riek 13 aneuk. Cit ureueng meunan akai. Geuhôi aneuk miet teungoh meu'en grok-grok ilôn meulasah. Na kajak. Nah, cok péng sinoe. Bèk grok-grok. Ibeudôh aneuk miet jak cok aju. Meunan, nah, cok sinoe. Meunan icok geureugam aju. Bèk kacok ilèe, kuhiem ilèe saboh. Geuhiem teuk ijak iduek, igroe iduek, isa iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan pu. Di aneuk miet ka keuh inoe khém keudeh, ideh khém keudeh. Meunyoe ikheun cangguek, ma geucarot, péng han geubi. Seudangkan nyan cangguek ka hana iteupeue jaweueb di aneuk miet, teugiring-giring, giring-giring geurai keu nyan. Lheueh seumayang asa lom, treun lom, tanyong peue nyan bunek ramé that aneuk miet iréng droeneuh, peue-peue kah nyoe kuhiem jeuet jiwoe putra neuhiem. Ijak iduek, igroe iduek, isa iduek, idong iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseup ma. Teuma han jeuet jaweueb, han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn, jeuet. Jeuet, tapi kah hana kubi péng, sabab ka rayeuk kubi péng. Ka hana payah péng, bèk meurayeuk ngon aneuk miet ngon droeneuh, bunoe bi rukon ngon dalam kheun. Geujok 10 rukon, geujok lom balot, cia bunoe hiem keulayi, geuhiem keulayi, hiem treuk. Ijak iduek, igroe iduek, isa iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan pu. Nyang balot. Neupeugah ilôn meunoe bunoe. Ijak iduek, igroe iduek, isa iduek, idong iduek. Meunyoe kon cangguek, puci bulèe bukai ma neuh. Meukhèk-khèk teukai ma na beungèh geuh. Nyang tapeugah nyoe hana beungèh geuh. Boh meunyoe ka lagèe nyan tajaweueb, na laén jih peugah lé droeneuh ngon lôn peugah jua ilôn. Cit lagèe nyan jawaban jih. Nyang keujeuet kiban rapai péh meunan daboh tatôb. Meunyoe meunan mak lôn peugah, ureueng inong geupeugah baroe ureueng agam. Sehingga ureueng inong geupulang lom bak ureueng agam, geupuwoe lom bak ureueng agam bak sot. Karena pakon? Pajan masa geupulang? Watèe neumeunikah. Ureueng inong watèe meunikah, kon ureueng agam meunikah ureueng inong, tanyoe tukang teurimong nikah. Geupuwoe lé Allah bak sot, geujok pulang keu ureueng agam. Nyan watèe nyan ureueng inong hana lé diri, maté ma geuwoe tanpa izin suami tidak bisa. Jadi sugôt ôk, sôk bajèe, boh beudak, boh ceulak, semua kerja untuk suami. Khadam lakoe. Watèe Isra Mi'raj Nabi, ureueng meutumpôk lam neuraka, geutanyong lé Nabi bak malaikat, "Soe umat gata peubuet lam neuraka?" Gara-gara meukawen. Ureueng inong gara-gara meukawen bandum tamong nuraka. Pakon? Takalon peurjalanan ureueng inong geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe na péng meubacut lakoe ngon aki pugoe beudôh éh. Nyan ureueng inong nyoe. Asalkan na péng raya asoe jih nyoe, jarawi peutunyok meunan. Padahai segala sesuatu apapun cerita u langét jih jipo, jih teutap hamba geutanyoe, hana lé diri jih, ka pulang keu geutanyoe. Gurèe ureueng agam. Nyang keujeuet seugook boh minyeuk keu lakoe droe, boh beudak keu lakoe droe. Tapi uroe nyoe nyang keujeuet watèe Nabi Isra Mi'raj geutanyong lé ureueng bak Nabi, ureueng inong, kiban cara takadang lakoe. Geupeugah lé Nabi, meunyoe na bak muka lakoe luka jiteubiet laléh dan darah. Saat lakoe gata jiwoe i blang, iglé i kantô, i laôt, tabuka babah, tasut lidah nyang na lam babah. Taliah muka lakoe. Walau lagèe nyan tabeubakti lam Islam gohlom geukira khadam lakoe. Kan brat. Nyang keujeuet ureueng inong meunyoe ék geukhadam suami, mudah-mudahan syeuruga watèe maté. Tapi ibadat teupat watèe, lidah ngon até peulihara beugöt. Ibadat bèk ôk mantong jeuet, dan bèk meunan teungku. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Keupeue lôn that ibadat meunyoe lidah kuto, até brôk? Subhanallah, subhanallah habéh. Tapi até brôk. Asai na péng beudôh jak u Arab. Woe idéh amphon desya, pike bajèe dayah di Arab. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, malam nyoe geutanyoe lôn peugah bèk ôk pandangan keu Nabi Muhammad. Ingin mengenal Nabi beuna ilmu lhèe boh, fiqah, tauhid, tasawuf, barô neuturi Nabi Muhammad, barô hana peugah lé Nabi gasien. Sabab syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja, makrifat pengenalan keureuja. Lhèe boh ilmu beutakuasai barô dapat mengenal Muhammad. Man tapeugah Nabi kuto, Nabi Muhammad gasien. Lagèe bak lôn idéh geubaca lam yatalim qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata syaa ba'aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Lôn tanyong ilôn bak ureueng inong nyan, pakon nyak wa Nabi hana geumeulumpoe? Hom geupeugah. Geubaca ka patah igoe-igoe Nabi hana geumeulumpoe, oh tatanyong hom geupeugah. Berarti ka hana geuteupeue-teupeue lé keu nyan. Ureueng meulumpoe, ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut, meuseumeungeup geuh hana. Kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hantom teungeut, wa qalbuhu lam yanom. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kan teungeut. Meunyoe neupeugah neupet aneuk mata teungeut, singoh beungoh neujak u Lamdingin, jak droe ureueng buta, peubuet peukan teungeut-teungeut, meumpoe gob-gob. Berarti hana taturi Nabi Muhammad lom tak ngon uroe nyoe. Rugoe takhauri mulod, kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, menuntutlah ilmu supaya amal baik geubri lé Allah. Nyoe takhauri mulod, tapi ingat lahé Nabi, gob ka bid'ah ipeugah. Bah ipeugah keudeh. Droeneuh khauri ju hana peue. Nyan bèk salah. Abu Lahab geusambot lahé Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet. Jeulaih-jeulaih Abu Lahab kafé, ka geupeutrön ayat tabbat yada Abi Lahabi wa tab, tapi malam Senin tetap tidak ada azab kubur keu Abu Lahab karena geupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Jadi mak, ipeugah lé gob, hanjeuet khauri mulod, bèk neupatéh. Watèe mata uroe sijeungkai di ateueh doh di Yaumil Mahsyar singoh, nyan hana bantuan laén. Nyoe lam donya oke lah tapeugah, teuh ureueng hebat, ureueng kaya, ibi lindong lé gob, ibi payong lé gob dan sebagai jih. Tapi uroe akhirat singoh hana atra nyan. Nyang na si syafaat Nabi. Maka hinan geupeugah lé Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Maka lôn peugah lé lôn bunoe bak awal, walaupun keuadaan ujeuen situasi jih lagèe nyoe, tajak bak dakwah lôn tuan ikot bergerak juga jak jauh lôn jak keunoe bak droeneuh, tapi deungon syarat supaya Allah geubri pembalasan kebajikan kepada geutanyoe, sabab singoh hana peue laén nyang taharap, bèk salah, hanya keu Allah, bak Allah semata-mata, deungon syafaat Nabi Muhammad. Mi dan ayah sekalian, nyang taharap bak Allah hanya satu, reda Allah Subhanahu wa Taala. Maka beurangkat geutanyoe dari mana saja, tujuan tajak keunoe deungon nawaitu, minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah, jangan karena yang lain. Maka mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet hai mak, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe sebagai rahmat kepada geutanyoe, geupeulahé melalui Abdullah nyan contoh keu geutanyoe, bak Nabi na Abdullah ayah geuh, Aminah ma Nabi Muhammad. Uswah hasanah, geutanyoe teuh. Nyan, nyoe ka terakhir lôn peugah bak droeneuh. Nyoe neucok keu geutanyoe contoh jih. Nyoe panyang lebar lôn peugah haba, neucok keusimpulan teuma mantong beu. Nyang pertama keusimpulan neucok, ibadat adak beu jeuet tapi beusah ngon Allah, kiban cara lidah neupeulihara, Até neupeujroh. Até beugét, lidah beugét, seulamat tanyoe. Bék geupeungeut, bék watée geutanyong ma ikhwanuka, tajaweueb ma ikhwal muslimin, tapi ngon saudara lam gampông benci satu sama lain. Jaga lidah. Kemudian, mi dan sekalian asoe syurga, yang kedua, ibadat sedikit boleh bak Allah, tapi beugeuteurimong lé Allah Taala dengan ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat. Meunyoe geutanyoe bandum beramal untuk ingin syurga Allah, han meurumpok. Tapi syurga Allah geubi keu geutanyoe dengan tidak beramal. Nyan, tapi nyoe meungat, meunoe lôn peugah, nyoe bék salah simak, anti laén neupeugah droeneuh ka geupeugah pihak beramal. Salah cit, bék salah deungoe, deungoe lôn peugah. Taseumayang lé geutanyoe mi hana geuteurimong lé Allah meunyoe kon lagée Nabi seumayang. Maka geutanyoe sering geupeugah-peugah, ôk siôn geuplah tujoh, haloh titi nuraka. Nyan geubayang lé ureuëng uroe akhirat teungoh geutarek meunan beuneung lé Tuhan lam nuraka. Kon. Nyang makna ôk siôn geuplah tujoh, haloh titi nuraka, lagée nyan tapi kon nyan, woe u rumoh cok surat, cok Quran baca bak surat Taha ayat 13. Nyoe ngon teupat na siratal mustaqim. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimi shalata li zikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu lôn." Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng teuh, allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat. Lagée lalée ureuëng ba moto, hana jeuet jalan, igrôp lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, lahé seumayang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe nyang biasa geupeugah lé gurée-gurée, lé teungku-teungku, khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 ga leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat taberseutubuh. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 ga leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tameuseutubuh. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, nyan seumayang meunan barô leupah bak nuraka. Man soe na seumayang meunan, ci peuleumah that. Abu Teuh na geuduek nyang lagée nyan geuseumayang. Hana, dum Saidina Ali hana leupah. Ulôn geutanyoe, nyang keujeuet ngon seumayang hana peue harab. Meunyoe meunan taseumayang nyan sebagai ikot peurintah-peurintah Allah talakukan, mi dan ayah sekalian, ingin syurga. Ngon peue teuma? Nyan keuh Allah sayang keu geutanyoe. Tuhan geupeugah jalan dua boh. Rot khusyuk han tateumeung lam salat, rot tawadhu geubi lé Allah, rendah diri kepada Allah. Maka meunyoe geutanyoe watée maté ingin syurga Allah, bék teusiksa dalam kubu, sabab kuburan nyan tabayang-bayang watée maté hana pernah tabayang nyan. Watée malam phon pakiban manyét, malam keudua pakiban, malam keulhée pakiban, malam keupeuet, keulimong, keutujôh, beureutoh tuboh teuh nyan meu-ulat seuba nyan. Ci takalon, takalon leumo maté ateueh jalan kiban. Nyan keuh meunan cit geutanyoe pandangan jih. Tapi ingat, siksaan Allah kon di sinan, kon dalam kubu nyan, di alam barzakh ini. Maka mi dan sekalian asoe syurga. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang Allah bri syurga keu geutanyoe, lhée boh jalan geubuka lé Tuhan. Nyang peurtama, kun aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh alif sekalipun. Nyang keudua, muta'alliman, geutem meununtut meunyoe hana iéleumé. Nyoe geutanyoe lagée Teungku Kasem, lagée lôn droeneuh ka tuha. Iéleumé hana tapeurunoe gob, tameununtut hana watée lé ka tuha. Geubi jalan saboh treuk lé Allah, mustami'an, geuyue deungoe mantong ilmu. Maka mi dan sekalian, lôn harab peugah bak droeneuh, nyoe lam gampông na majlis taklim. Siminggu sigoe sijeuem, dua bak Samsu Tapiek kabeh watée sijeuem masa majlis taklim. Tapi beumaté taharôh tajak keunan, pakon? Padahai siminggu sijeuem, 4 goe minggu sibuleuen, 4 jeuem sithon 48 jeuem. Dua goe mantong tajak meuturot-turot bak majlis taklim siminggu sijeuem-jeuem tadeungoe teungku kheun kitab, tapeuudeb majlis taklim, kemudian geutuléh geutanyoe lé malaikat dalam buku gobnyan anggota pengajian majlis taklim. Nyoe lagée malam nyoe. Ikhlas tajak keunoe, Allah tuléh malaikat bak buku malaikat jeuet keu anggota majlis taklim. Mi dan sal mendengar ilmu. Nyan bila maté teuh, barô dua goe tajak nyoe. Bila maté teuh buleuen ukeue, isipak lé moto. Maté tajak u blang itak lé geulanteue. Maté bak tapajoh makanan meuracon dan sebagai jih. Itanyoe ka geutuléh lé malaikat dalam buku gobnyan, geujeuet keu keulompok pengajian. Nyan meunyoe maté di dalam nyan, beudeumi Allah lôn mi meutuwah, maté droeneuh ngon lôn di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Nyan kira teuh, pakon jeuet keu meunan, sedang belajar. Walaupun gohlom beutôi taibadat, tapi teungoh tameurunoe. Tapi beumaté tahantom tajak keunan pakon. Nyoe geutanyoe sabab penyesalan setelah maté. Atra berlaku udeb setelah maté, bandum dia menyesal dari belakang. Maka lôn peusan mi meutuwah, yang pertama sekali aneuk neudidik bak agama, yang kedua droeneuh tuntut majelis taklim untuk memperbaiki amal ibadah yang dilakukan, yang kedua lidah bèk dusta, até bèk brok, mak dan ayah sekalian, insya Allah ibadat tepat watèe, ureueng inong khadam suami beugöt, asoe syeuruga watèe maté. Mudah-mudahan Allah bri mi dan ayah sekalian. Nyan peusan lôn tuan, meunyoe meunan, oh noe mantong lôn tuan peugah malam nyoe sisingkat-singkat jih. Yang penting ka lôn peugah bayangan sifat Nabi dan ingin mengenal Nabi dengan sifat, maka kembalilah kepada ketauhidan. Mi dan ayah sekalian, pelajari ketauhidan supaya dapat mengenal Muhammad. Mudah-mudahan droeneuh singoh ngon lôn akan bahagia. Jadi tabaca doa bacut mi dan ayah sekalian, karena pakon lôn peugah meunan, geutanyoe ureueng syik tanyoe hana lé maséng-maséng. La ilaha illallah. Hana payah balah guna mak, meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabb hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa ustadzina wa jami'il muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mak, neupeumeu'ah lôn lé tapu ka lôn peugah nyoe, meunyoe na keusalahan, neupeumeu'ah lôn tuan. Kadang lôn tuan pih ka tuha, kadang singoh bisa maté, teumalam kadang desya meuninggai lôn bak Allah, lôn bak Allah, bèk desya lôn, lôn peugah haba gara-gara ngon droeneuh. Meunyoe na keusalahan atau na meurasa sakét até lôn lakèe meu'ah, karena haba lôn meunan na hubungan manusia ngon manusia, bak Allah lôn lakèe amphon hubungan manusia deungon Allah. Jadi geutanyoe sama-sama tameulakèe bak Allah, droeneuh ngon lôn saban cit. Watèe maté singoh tameulakèe bandum geutanyoe beuseulamat iman, beutateumeung baca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci pintu tamong syurga, sehingga beutateumeung jak di ata jalan siratal mustaqim, mi dan sekalian beutrok bak syurga Allah, syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.